pulak khawm ni. Khat, nih, thum. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Topa hong piak ka thuphate dam cihtakin dam hi. Khatvei lai. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksate dam hi. Topa hong piak thuphate dam cihtakin dam hi. Khatvei lai. Ka kha dam hi, ka lungsim dam hi, ka pumpi taksa dam hi. Topa hong piak thuphate dam cihtakin dam hi. Amen. Halleluiah. Topa in hong damsak ngiat ta hen. Inah tuni i kikupkhop ding Lai Siangtho ahih leh Johan a lian 2na hi inah, a thulu bang hi a leh, Kanaan khua mopawi. Tamzaw in thei khin mate. Inah simkhawm ding hi hang. Inah tu zingsang Topan galmai nawk dinga, amen, Khazih galkapte zing tunga i kuankhiat pen manpha mahmah hi. Halleluiah. Eite pen i pawlpi mite a ding, i minam a ding, i gam a ding inah Khazih galkapte hi hang. A mainawkte hi ngiat hang. Amen. Zingsang nong tung baihna pen Topan mite mai-ah a tai ding. Amen. Galmai a nawk ding. Topan tua dingin hih munah hong puak. Damlo mite a dingin a thungetsak ding. Amen. Zawngkhal mite a dingin a thungetsak ding. Thupha a puak ding. Topan hih munah eite hong puak ahih maninah mailam ah zong hanciam lai ding hi hang. Inah Bible study, John a lian 2, a neu 1 paninah 12 ciang simkhawm ni. I mu kim hia guai? I muh kim leh kituak takin simkhawm ni le. Khat, nih, thum. Kanaan khua mopawi. Tua zawh ni nih khit ciangin Galilee gam Kanaan khua ah mopawi om a, Jesu nu zong tua mopawi ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi ah a kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, "Ama hong gen bangbangin gamta un," a ci hi. Jew mite in amau biakna ngeina ah kisilsiang nading ngeina nei uh ahih manin, tua lai-ah tui tambong guk, tambong sagih bang a ta thei thambelpi guk a om hi. Jesu in nasemte kiangah, "Tua thambelpite sungah tui a dimin koih un," ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin tui a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Tu-in tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un," a ci hi. Amaute in zong tua mah bangin a va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a ciap ciangin, tui a sung nasemte in a theih hangin, "Koi panin kingah ahi hiam?" ci-in thei lo ahih manin, zi nei tangvalpa samin, "Midangte in lenggahzu khumte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum penteng tu dong na sit lai hi," a ci hi. Jesu in na lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kanaan khua ah hih bangin Pasian pianzia a neihna kilangsak a, a nungzuite in zong amah a um uh hi. Tua khit ciangin Jesu le a nu, a sanggamte le a nungzuite Kapernaum khua ah pai-in tua lai-ah ni tawmkhat a taam uh hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal in mimal kim Topan hopih ngiat ta hen. A diakin ah hih Kanaan khua mopawi i simsim in ah bang kimu hiam cih leh, i Topa Jesu i nasepna na lamdangte kimu hi. Halleluiah. Cikmah hun a piang ngei lo, mite in zong a lamet loh, a phawkkhak loh thute, haksatna, beidongna a tun laitakin ah Topan a nasepna kimu hi. Halleluiah. Ei zong i nuntakna sungah i beidong hun, bangmah ei mihing lam pan i sep theih nawn loh hun, Topa kei hawm lua ta ing ei, kei lam pan bangmah i thei nawn keng ei ci-a Jesu kiangah i kiko leh, Kanaan khua mopawi bangin ah i nuntakna Topan a beisa haksatna nuntakna, a kha bang nuntakna pen a khumzaw ah nuntakna Topan eite hong laih ding, hong hopih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah Topan mimal kim hopih ngiat ta hen. Hih pen Pasian nasepna na lamdang a pian masakna le a bawl masakna mun le khua ahi hi. Thukhatna sim pah leng bang kimu hiam cih leh, tang khatna, tua zawh ni nih khit ciangin ci hi. Lai Siangtho mun dangte ah a ni thum ni ci. Tua mah in ah bang sem hiam cih leh, John a lian 1na a neu 19 pan 28 i ette bang kimu hiam cih leh, a diakin a siampite, Levi mite, uliante mate, tuate in ah Johan kiangah pai in ah, nang pen kua na hia ci-a Johan in a thuhilh laitakin ah amau na na dong hi. Bang hang hiam cih leh Jesu thu kigen, Johan in zong thu hilh ahih manin ah, tua leh nang pen kua taktak na hia ci-in ah a va dot laitakin ah Johan in bang na na ci hiam cih leh, amah pen Jesu ahi lohna, mihingte in ah amah pen Jesu sa in ah, a hiang amah pen Jesu ahi lohna pen na ip bawl lo in ah, thuman tak le siang takin ah na gen hi. Kei pen Jesu hi lo ing. Kei pen Khrist hi lo hing ci-in ah na na gen hi. A lian 1 a neu 29 panin ah 34 kikal i etteh, Pasian tuuno ahi Jesu ahihna na na gen in ah, bang kimu hiam cih leh 29na bang en leng, a zing ciangin Johan in amah kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, en un, leitung mawhna a lakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi ci-in ah na na gen hi. A zan ni-a pen Jesu thu a hilh Johan hi a, tuni bang hi leh Johan in zan ni-a a hilh Jesu thu pen a Jesu ngiat hong paina, Pasian tuuno hong pai hi ci-in ah a na hilhna kimu hi. A neu 35 panin ah 42 ciang i etteh bang kimu hiam cih leh, nungzui masate thu kimu in ah, a neu 35na bang na na gen hiam cih leh, a zing ciangin ci hi. Johan le a nungzui nihte dingkhawmin a om laitakin ah, amaute gelin Jesu hong pai a muh ciangin Johan in limtakin ah en in ah, hih lai-ah Pasian tuuno hong pai hi na na ci hi leuleu hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih bangin ah a genna a hang om hi, ute naute. A zing ciangin a cihte a beisa a zan ni-in ah na lamdang pian nading, Pasian a na muakna, Pasian a muhna le Pasian amaute kiang a na hawh zelna, a kilah zelna kimu hi. A neu 43 panin ah 51 ciang i etteh, Jesu in a nungzui dingin ah Philip le Nathanael a sapna kimu hi. Nathanael bang ahih leh amah pen Kanaan khuami hi ci lai hi. Hih munah bang ci hiam cih leh, a zing ciangin Jesu in Galilee gamah pai ding ngaihsun in ah, Philip tawh kituak ahih manin ah Philip zong sam in ah, hong zui in ci hi. Nathanael zong tua dan mah in ah sam hi. Hih munah bang kimu hiam cih leh, Jesu in na lamdang a sep theih nadingin ah, a beisa ni thum hun lai pekin ah, a nungzuite tawh a nungzuite tungah na kilak zel, mite tungah na kilak zel ahihna na kimu hi. Hih mun amah a lian 2 a neu 1 panin i etteh bang na na gen ta hiam cih leh, tua zawh ni nih khit, ahih kei leh a ni thum ni ciangin ah ci hi. Galilee gam sunga khua khatah mopawi om hi ci hi. Tua mopawi ah Jesu nu Mary pen tanu na na sem hi. Jesu in na lamdang, a neu 11na i etteh bang kimu hiam cih leh, Jesu in na lamdang a bawl nasakna Galilee gam Kanaan khua hi in ah, bang hangin ah Jesu in Kanaan khua ah Kanaan khua a om mopawi ah na lamdang bawl masa sese hiam ci-in ah ngaihsun ding hi leng bang kimu hiam cih leh ute naute, hih munah tua lo a dang mun dangte Jerusalem te khawngah mate a thupi mahmah, Judah mite i ngaihsutna a thupi penpen mun Jerusalem biakinnpi tuate khawngah bang hangin ah na lamdang bawl masa lo hiam cih bangin ah kingaihsun thei. Hih munah Jesu in ah bang hang Kanaan khua mopawi na na bawl masa hiam cih leh, khatna bang thupi sa ka hiam cih leh, Jesu le a nungzuite na na kisam ahi hi. Halleluiah. Na kiphawk kha ahi hi. Mary ahih leh bang na ci hiam cih leh, tua mopawi ah Jesu nu zong tua pawi ah a om hi. Om cihteh amah pen a kisam hi lo in ah innteekna nasep a sem na hi hi. Gentehna bang hi leh tulai in ah tanu nasem, mopawi vai ah tanu, vaihawm mate, vaihawm na lianpi a geel a sem nu na hi hi. Ahi hangin ah hih munah bang thupi sa mahmah ka hiam cih leh, a neu nihna bang na na gen hiam cih leh, Jesu le a nungzuite zong tua pawi ah kisam hi ci sese. Halleluiah. Halleluiah. Jesu le a nungzuite kisam kei leh hih munah bel ken bang phawk kha ka hiam cih leh, hih mopawi ah bel nopna ahih manin ah Jesu zong kiphawk kha lo mai thei hi. A diakin ah hong huh ding tanute ciang le meltheih mate, tanau a thupi deuh ci ding hiam mate, i kinaipih deuh le i meltheih deuhte a kisam hi zaw hi. Ahi hangin ah hih munah bang thupi hiam cih leh, Jesu le a nungzuite na na kisam ci hi. Sam a cihteh invite mate, pheih ngiat, pheihsa a ngah ngiat ahi ve maw. Halleluiah. I lungdam hunah, i nopsak hunah zong i Topa phawk thei ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I haksat hun bekah Jesu khephung tun nading hi lo a, i lungdam hunah zong Jesu tawh a tonkhawm ding, Jesu maipha a zongkhawm ding, i Topa mahmah a samkhawm dingte hi hi. Halleluiah. Topa, ka innkuan sungah nangman mun hong luah in, nangmah hong tam in, nangmah kong sam hi, ka nasepna Topa nangmah kong kisam hi ci-in ah i Topa sam ding hi hang. Halleluiah. Kanaan mopawi ah Jesu a kisap manin ah amau i lamet loh laitaka mopawi simang paite a kham ding takah a gel hi napi in ah, a lametna sangin ah lenggahzu hong beiteh a sap Jesu pan, a sap uh Jesu Pasian in na sem hi. Halleluiah. Halleluiah. Eite zong i Topa Jesu i nisim nuntakna ah, i nopsak hunah, i khasumte i san hunah, halleluiah, i lungdam nite zong i Topa sam ding hi hang. Topa nong piak hih thuphate hong zekpih in ci ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Na haksat hunah, na beidong hunah, na khut a hawm, na lungtang a hawm bang na kisak hunah Jesu in nang tungah na lamdang hong sem ding, hong bawl ding ahi hi. Halleluiah. A neu nihna zong bang na ci hiam cih leh, hih mopawi a bawl laitakin ah a lamet loh laitak lenggahzu, a neu thumna, bei ci hi. Bei a cihte bang a cihna hiam cih leh hawm cihna hi ve. Bangmah om nawn lo. A beisa khat kizang thei nawn lo. Aina, sum bang, khasum bang sang in ah, i khasum sangte hong beiteh, tua i sansate, a beisate kizek kik thei tuan lo hi ve. Beita om nawn lo hi mawk ahih cianga, i nuntakna sungah zong hawm kisa in ah, i lungsim a bei hun zong om thei hi. I lungkham hun zong om thei hi. Ute naute, tua hunah nang Jesu na sam kha hiam? Jesu tawh tonkhopna i nei kha hiam? I Topa mah i phawk kha hiam i lungdam hunah? I dam laitak mah in Topa i phawk kha hiam? Na dam loh teh, na beidong hun teh, na zawngkhal hunah Topa in amah i hong om lam, a present, hong ompih lam hong kilangsak ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei bei ci khawm ni. Khat, nih, thum. Bei. Hi lian ai ve. I nuntakna sungah bei hun a kiom thei, ute naute. Hawm hun, bei cihte a kihawm, beel hawm, nuntakna sungah hawm hun kinei thei. Tua hunah Jesu na na sapkhak le maw, amah omna, Jesu hong omna mate, amah i present pen Topan hong lak ding ahi hi. I nopsak laitak Jesu i phawkkhak kei a, i Topa i mangngilhkhak le bel Topan zong hong en ziau thei hi, ute naute. I senpi hunah, nop i sak hunah, i cidam laitak khong ei ut ding, ei ut bang a nasep ding, gamtat ding hi lo a, i Topa deihna banga nuntak ding ahi hi. Halleluiah. I Topa mah i sap ding. Topa, nangmah ka sungah hong teng o. Nangmah ka innkuan sungah hong ompih o, hong makaih o i cih ding ahi hi. Halleluiah. Hih munah zong Kanaan khua mopawi bawlten Jesu a na sap maninah beidongna, hawmna, maizum nading a tuah laitakinah Jesu om ahih maninah mihing lam paninah patau inah lunghimawh kha mah ding hi. Jesu om lam pen a phawkna uh leh lungnuam hi. Bangzahta lungnuam hiam cihleh Jesu nu Mary inah lenggahzu om nawn lo hi ci-inah Jesu kiangah gen hi ci, va ko hi ci hi. Ute naute, Jesu tawh nisima i tonkhop nak le maw, i Topa kiangah i gen ding, i va koh ding pen baih mahmah hi. I Topa tawh i kigamlat luat le bel ei mahmah zong kimaizum thei hi. Biakinn tun ding zong haksa kisa thei hi. Ahi hanginah nisim Jesu tawh tonkhopna i neih nak le bel i haksat hunah, Topa, kei haksa lua ing, ka gilkial lua hi, ahih kei leh hawm lua ing Topa, ka tha bei lua hi, ka lungsim gim lua hi ci-inah hopih ziau, gen ziau lecin Topan ama nasepna hong musak ding ahi hi. Halleluiah. Jesu in mun khempeuh na sem thei a, ahi hanginah Kanaan khua mopawi ah na lamdang bang hanginah bawl masa sese hiam cihleh amah tua munah kisam se hi. Hih hun lai-inah hih Kanaan khua mopawi sim loh mopawi tampitak a bawl om kha ding hi. Lungdamna pawi tampitak kibawl kha ding hi. Ahi hang hih mopawi bawlte bekin Jesu a sap lam kimu hi. Jesu kisapna, amah le a nungzuite a kisapna lian pen hih mun sim loh lungdam taka kisapna om lo hi. A lungkham hunah, a nat hun bekah, Jesu aw, ka ta hong damsak in, Jesu aw, ka nasempa hong damsak in, Jesu aw, kei hong damsak in ci-a sapna vive bek hi. Ahi hang lungdamna munah, mopawi hunah a kisam pen hih mun bek om hi, ute naute. Tua ahih manin Jesu in ama nasepna na lamdangte a piang ngei nai lo, lungkhamna, a hawmpi bang nuntakna pen a khum mahmah, a beisa sangin a khum zaw, a nuam zaw nuntakna tawh Topan laihsak. Halleluiah. Halleluiah. I nuntakna Topa i sam a, Topa tawh i kikhol a, Topa nisima i nuntakna, i sepna, i bawlna, i lupna sam a, Topa tawh i kikholh nak le na haksat hunah Topan a khum zaw nuntakna Topan hong laihsak thei ahi hi. Om nai lopi mah, a piang thei lopi mah Topan hong piangsak thei lel hi. Ei lametna banginah Topan na sem lo hi. Jesu i sap nak le maw, Jesu kin a zuan peuhmah Topan a hawm, ahih kei leh, bangci dih a, gilkialsa inn lam kuamah zuansak lo hi, ute naute. Dangtakna tawh Topa kikhephungah a zuan mi malkim, Topan gilvahsa, lametna neisa, lungdamsa inn lam zuansak hi. Mihing 5000 le mihing 4000 Jesu in anlum le ngasa tawh a vak laitakinah Topan a mite gilkial ding phal loinah, gilvahsa le Pasian bawlna lamdangte musa, lungdamsa inn lam zuansak hi. Halleluiah. Lunggulh taka Topa lamah zuana, ama khephungah i tut nak le Topan a na lamdangte hong musak dinga, gilvahsa inah inn lam hong zuansak ding ahi hi. Halleluiah. Lungdamsa inah inn lam hong zuansak ding ahi hi. Lina bang kimu hiam cihleh, Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun tung nai lo hi," ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah bang kimu hiam cih leh Jesu in zong hun nei hi cih pen i phawk theih ding kisam hi. Mihingte lam pan bel ngaklah lua ta, lenggah zuh teng bei, zin do nading teng bei ta, maizum ding vive hi ta. Ahi hang Jesu in ka hun tung nai lo hi cih pen aman hun nei, amah sep hun ding om hi cih pen i phawk theih ding. Ei mihing lam pan ngaklah thei hi hang, lamet bei mahmah thei hi hang, cih nading thei lo kha mah ding hi hang. Ahi hang Topa kiang nang kikoh khit nak leh ute naute lungmuang inla, Topa khephungah ngak zo in. Halleluiah. Phun pahpah kei in. Halleluiah. Mary zong phun lo hi. Phun lo hi Mary. Bang ci hiam cih leh, a nasemte a nga, a neu ngana bang na vaikhak hiam cih leh, Mary in, Jesu nu in bang ci hiam cih leh, a nasemte kiangah ama hong gen bangbang in ah gamta un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei bang hi leh bel mate, nang kiangah kong koh kisiksik nge le ci phial ding ahi ve mate. Ahi hang Topa kiang ahi nak leh ute naute, Topan timing, amen, hun nei ahih manin ah i ngaksiam ding le i lungduai ding thupi hi. Halleluiah. Topa sep lah, Topa i sep theih loh khat zong om lo hi. Ahi hangin ei lam panin ah Topa, nangma hun hong ngak zosak in ci a thu i nget leh zong tua bangah i nget beh toh ding. Halleluiah. Topa, ka nuntakna hawm lua hi ci a Topa tung na kikoh khit leh Topa tungah bang ngen beh ding na hiam cih leh, Topa, nangma hunte ngak zosak in, hong thuak zosak in, hong lungduai zosak in ci a thu i nget beh ding ahi hi. Halleluiah. Topan a kisap hun le a kisap laitakin ah na sem Pasian ahi hi. Halleluiah. Hih munah bang thupi sa ka hiam cih leh, Judah-te ngeina gukna sagihna hong kan mai ning in ah, mate, i nai cing dektak ta hi teh. Jesu in a nasemte kiangah, tua thambelpite sungah tui a dimin koih un ci hi. Hih munah bang thupi sa mahmah ka hiam cih leh, Jesu kammal pen thupi hi, ute naute. Jesu in bang ci hiam cih leh, tui tambong guk, tambong sagih bang a ta thei thambel guk tak om ci hi. Tua sungah Jesu in bang vaikhak hiam cih leh, a nasemte kiangah, hih thambelpite sungah tui a dimin koih un ci. Halleluiah. A dim ci ni, khat, nih, thum. A dim. Halleluiah. Topan a dim a cih leh a dim in ah, ute naute, hanciam ding hi hang. Nungzuite, hih nasemte zong a thadah nasem khawng hi leh bel, tun pawi bang man ding hi ta, a lang khawng hi leh kicing lel in ci a khawng ci mai thei hi. Ahi hang Pasian aw ahih manin ah amau mang in ah thambel dim phitphet tui sung hi. Halleluiah. Ei zong Topa aw i zak nak leh, ute naute, fully taka, dim taka i sep ding, lawp taka i phat ding, lawp taka i piakkhiat ding, i sepkhiat ding i Topa in hong deih ahi hi. A lang ciang bek hi lo. Halleluiah. Phat veve Topa, Topa in bang ci hiam cih leh, lungsim khempeuh tawh, i thaneihna khempeuh tawh, i pilna, i siamna khempeuh tawh amah phat ding deih ci ven. I thaneih khempeuh tawh phat nai lo hi hang, ute naute. I Topa in a dim takin ah i thaneih khempeuh tawh i a phat ding, amah i biak ding hong deih ahi hi. I Topa in amah phat ding hong deih hi, ute naute. Lungsim khempeuh tawh phat dingin ah i Topa in hong deih ahi hi. I thaneih khempeuh tawh phat dingin ah Topa in hong deih ahi hi. En i khut langkhat khai ding haksa sa mahmah. Topa in a lang ciang bek ci lo ah, a dim dongin ah amah mai-ah i kilui ding, lungsim khempeuh tawh i kilui ding Topa in hong deih ahi hi. Hih munah bang ci lai hiam cih leh, a sawl bangin ah a nasemte in ah dim sitset in ah tui koih hi ci mawk hi. Halleluiah. Khatvei zui vo, dim sitset ci ni, khat, nih, thum. Dim sitset. Halleluiah. Tua kammal thupi sa ing, ute naute. I Topa in dim, a dimin ah tui dim un a cih nak leh, en zong dim sitset sak ding hi hang. Halleluiah. A dim mah in ah tui dim ding hi hang. Na lungsim khempeuh tawh dim in, ute naute. Na lungsim khempeuh pia in. A dim mah in ah dim in. Halleluiah. Topa nasepna na lamdang na mu ding hi. Sia Pau Khai in a thugenna, i thungetnate, i khituite maw, Topa in thupha hong sante tawm kisa lua in hawk kihawm thawh thei hi ci hi, ute naute. Hih nasemte in zong a dim, a dim phitphet a sung khit teh, Pasian na lamdang a muhte bel Ka laisai thambel tampi tak om lai leh dim beh nuam tak ung ei ci thei hi. Ute naute, i kisik loh ding Topa phat ding hi hang. Halleluiah. Topa tungah thu ngen ding hi hang. I Topa nungzui ding hi hang. Halleluiah. A tawpna, giatna, bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu in, tu-in tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un ci hi. Hih munah bang kilamdang hiam cih leh, Jesu in tui pawlkhat ci hi. Tua thambel sungah om tui pen tui mah hi, ute naute. Lenggahzu zong piang nai lo hi. Mihingte lam pan a koici dan kici thei hi. Lunghimawhna le tante ah ci ding hiam, mate, dau kinei thei hi. A hiang thumang takin ah Topan sem in, suak inla lui khia in hong cih leh lui ngam ding hi hang. Topa, ken hih pia leng ken bang ne nawn ding? Kei ah pai leng ka innkuanpihte bang cih ding ci kei in. Topa in hong sawl leh piakhia ngam in. Topa hong sawl leh kuankhia ngam in. Halleluiah. Topa in na lungsim hong lawn leh lungdam takin ah phat ngam lel in, diang ngam lel in, na khutte lam ngam in. Halleluiah. A dim takin ah lungsim khempeuh tawh Topa min phat in. Halleluiah. Kalsuan ngam in, pai ngam in. Topa i nasepna na lamdang na mu ding ahi hi. A neu 9-na bang ci hiam cih leh, 9-na ah, zuphungpa in lenggahzu a suak tui ci hi. Dina Jesu in a gen laitakin ah, tua tui suak unla zuphungpa kiang paipih un ci-in ah, a hiang tua zuphungpa in ah lenggahzu a suak ci hi. Zuphungpa kiangah a tunte maw, ute naute, tui pan lenggahzu suak pan ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hong sawl laitak, tui i suah laitak, lamkal ah i pai laitak bel, upna tawh i kalsuan laitak bel, na lamdang piang nai kei kha mah inteh. Bangmah mu nai kei mah ni. A khumzaw nuntakna nei nai kei kha mah ni. A nuamzaw nuntakna om nai kei kha mah ni. Ute naute, Jesu na upna khiam kei in. Halleluiah. Na lametna khiam kei in. Kalsuanpih in. Halleluiah. Zuphungpa kiang na tunteh Topa nasepna, Topa bawlna lamdangte na na mu ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih munah zong bang ci hiam cih leh, zuphungpa in ah tua tui a ciap ciangin ah Jesu kiangah bang hong gen hiam cih leh, a neu 10-na, 10-na i simkhawm diak guai. Khat, nih, thum. Midangte in lenggahzu khumte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit ciangin a ngeite hawm pan uh hi. Halleluiah. Khatvei zui vo, a khum penpen. Halleluiah. Halleluiah. Topa na a septe, ute naute, mite in lamdang sa in ah a khum penpen dongah Topa na sem ding ahi hi. Halleluiah. Zuphungpa in ah mihingte bawl a ngei, a lim mahmah a cihte sangin ah Topa bawl tui panin ah lenggahzu pen khum pen hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa na nuntakna hong laih a, Topa tawh na kisukkhak nak leh na nuntakna a beisa sangin ah hong khum ding ahi hi. Nuam zaw ding ahi, ute naute. Topa khephungah i tun nak leh, Topa sawlna bangah i mang a, i zuih ngam takpi leh, i kalsuan ngam takpi leh, ute naute, a khumzaw nuntakna Topa in hong kha ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i hunte cing ta ahih manin ah, tu zingsang in ah i gen nop bang hiam cih leh, i nuntakna i lungdam hunah zong, i nopsak hunah zong, i Topa Pasian sam den ding hi hang. Jesu nung mah zui ding hi hang, ute naute. Jesu tawh nisimin ah tonkhopna nei ding hi hang. Na haksat hunah, na lungkham hunah, hawm na kisak mahmah hunah, Topa tungah na kikoh teh Topa in ama nasepna na lamdangte hong musak ding a, tua na tuah haksatnate sang, beidong na kisaknate sangin ah a khumzaw nuntakna Topa in ama hoihnate hong musak ding ahi hi. Amen. Mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Zingkal pha. Good morning. Tuni in ah zingsang tungtung in ah mate, Pasian min phat khop theihna Topa in ah eite hun hoih manpha hong pia. Guahzu hi mah leh, hih zah mimal kim Topa in ah ama min phat khawm thei dingin ah hih lai munah hong kaikhawm ahih manin ah tua i biak Topa tungah lungdam ko hang. Bible study sungah a gen mah bangin ah mate, a dim nuntakna, a dim takin ah Topa min phat ding a ci mah bangin ah, tuni in ah i lunggulhnate Topa kiangah sungkhia in ah, Topa ka lunggulh pen nang na hi a, ka kisap pen zong nang na hi ci-in ah Topa kiangah biakpiakna lui khawm dingin ah hong zawn nuam ing. I vekpi in ah i tutna panin ah dingto ni in ah, i lunggulhnate sungkhia in ah Topa maipha zong khawm ding hi hang. nong lawnna, nong hopihna. Khatvei lai kong lunggulh hi. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw hi. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Halleluiah Topa. Nangmah kong lunggulh uh hi Topa. Amen. Nangmah kong kisam uh hi Topa. Amen. Ka num ka muh nop pen uh na Topa nangmah mel hi Topa. Ka zak nop pen uh na Topa nangmah aw hi Topa. Amen. Tuni na ka lunggulhna uh Topa nangmah na hi hi Topa. Na khutmate hong mutsak in Topa. Nong ompihnate kote laizangah kilangsak ngiat ta in. Amen. Topa Kha Siangtho kote laizangah na hong sem ngiat ta in. Nangmah kong muak uh hi Topa. Phatna biakpiakna sungah nong ompihna lamdang takin ah, aw, kote sungah Topa nong hahsak ding lunggulh in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Jesu sungah i om nak leh eite a dingin ah na khempeuh hong bawlsak i Topa ahi hi. Amen. Tua ahih manin ah na khempeuh hoih cih tawh Topa min phat khawm ziahziah ni. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicim, na khempeuh hoih, na khempeuh kicim, Jesu sungah. Na khempeuh, khatvei lai, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicim, na khempeuh hoih, na khempeuh kicim, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Tangna ka lungdai a, kiciam Topa na hi. Tangna kupa nei pa, ka mailam ding ka Jesu hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicim, na khempeuh hoih, na khempeuh kicim, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, khatvei lai, na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicim, na khempeuh hoih, na khempeuh kicim, Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Na maitai na nong pia hi, leitung zawhna kei sung nong kuan. Nong piaksa thupha khempeuh sang, Haksatna khempeuh hoih ci dingin ah, i thaneih zah tawh awng ziahziah ding maw khat vei. Amen. Kigingta ia. Okay, Jesu sungah na khempeuh hoih. Wow, ci ding maw, awng ziahziah ding. One, two, three. Jesu sungah na khempeuh hoih. Wow! Tuni na suahtakna hong pia i Topa min khat vei phat khawm ziahziah lai ding hi a. Amen. Topa, nang bekmah ka thahatna hi Topa. Amen. Nangmah bekmah kote lungmuanna hi Topa. A kicing lote hong kicingsak Topa nang na hi a Topa. Oh, lamet bei mite lametna a guan Topa nangmah na hi hi Topa. Itna tawh a kidim Pasian zong Topa nangmah na hi hi Topa. Amen. Halleluiah. Oh, nong piak thuphate hong lungdam ung ei Topa. Nong piak thuphate hong lungdam lua ung ei Topa. Halleluiah. Oh, Rabba Kesh. Halleluiah. Lal Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Khat vei lai. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, seplah a nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Oh, hallelujah. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitakin a piangsak thei Topa. Tuni-in ah nangmah tungah lungdam kong ko hi Topa. Nang a ding haksa khat zong om kei Topa. Nang a ding haksa khat zong om kei Topa. Kote mai-ah a pai Pasian Topa nangmah na hi hi. A kikhak lampite hong honsak tawntung Topa nangmah na hi hi. Nang kong neih khak man Topa lungdam lua ung ei Topa. Amen. Nang kong biak khak manin ah Topa lungdam lua ung ei Topa. Amen. Hallelujah. Hih ciang ka tun theihna un ah Topa, nangmah nong hehpihna hang bek hi Topa. Amen. Nong tonpihnate, nong makaihnate, nong lamlahnate hangin ah lungdam lua ung ei Topa. Kote adingin ah ka lawm hoih pen zong Topa nangmah na hi a, ka lungmuanna, ka khamuanna uh zong Topa nangmah na hi. Amen. Tu-in ah daitakin ah Topa hoihna lungngai in ah, i lungsim tawng panin ah tuni-in ah Topa lunggulhna tak tawh Topa kiphung a zuan ding hi hang. I lungsim khempeuh tawh Topa lunggulh takin ah tuni-in ah Topa kiangah zuan ding hi hang. Hong lawng nuam i Topa hi. Hong suaktasak nuam i Topa hi. Topa, tuni-in ah nang tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. I Hih lai munah nangma min phat khawm thei dingin ah kote hun manpha nong piak manin Topa lungdam ngiat ung ei Topa. Nangmah kong muh lai manun ah Topa lungdam ngiat ung ei Topa. Amen. Tuni-in ah nangmah kong muak ngiat uh hi. Hih lai munah Topa nangmah kong muak ngiat uh hi. Amen. Nidang tawh a kibang lo-in ah Topa, nangma lawnna thak Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in Topa. Amen. Nangma ompihna thak Topa nangman hong ngahsak ngiat ta in Topa. Dam lote in ah damna ngahna hong hisak in Topa. Lungsim suakta lote in ah Topa suahtakna ni hong hisak ngiat ta in. Nangma mun kong pia uh hi Topa. Nangma mun kong pia uh hi. Kote laitak ah Topa nangma suakta takin a na sem ngiat ta in Topa. Aw, mai panin a nungthong. Aw Topa nangma lawnna, nangma ompihna Topa nangma lamdang takin hong ngahsak in Topa. Kicing lo hi mah leh hong kicingsak Topa nangma na hi hi Topa. A siam lote a siamsak Topa nangmah na hi hi Topa. Tuni-in ah nangmah kong kisam uh hi Topa. Ka kisam pen un ah Topa nangmah na hi hi Topa. Ka zaknop pen un ah nangmah awkhumte ahih manin ah kote zong Topa na awkhumte hong zasak in Topa. Na mel ka muh theih nang un ah Topa na khut mate hong musak ngiat ta in. Nangmah kong muak ngiat uh hi. Aw, hih lai munah Topa nangmah na hong sem ngiat ta in Topa. Lungdam ung ei Topa, phatna biakpiakna sungah nong ompihnate hangin ah lungdam ung ei Topa. Ka neih lai hun khempeuh ah zong Topa Kha Siangtho nangman na zia na tongtong makaih ngiat ta inla. Aw, tuni nangma maipha kong zonna uh hangin ah a suakta lote in ah Topa suahtakna a ngah ni leh Topa, nangma hong um nai lo zong om khak a leh Topa, hih lai mun panin ah tuni-in ah nangma hong um, nangma hong sang mi a kibehlap ni hong hisak ngiat ta in. Hun khempeuh nangma zia le tong tawh Topa nangman hong makaih ngiat ta in ci-in ah ka hun khempeuh hangin ah lungdam ko in Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tutna a lemkimna. Halleluiah! Halleluiah cih lo ding pen, halleluiah cih lo ding pen mate kizo vet lo. Pulpit i tunna ka le halleluiah ci ding. Tua pen kizongsang ta in ah, zong a cihtak mahmah e maw. Pasian min i phatna hi in ah, i vekpi in ah halleluiah ci-in ah thum vei ci khawm ci teh ne. One, two, three. Halleluiah! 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 Amen. Tuni in ah July kha kal nihna sungah Pasian min phat khawm dingin ah hih lai munah hong zuan a tate mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Phatna biakpiakna sungah hong makaih ahi musician te ahi zongin ah, worship team khempeuh zong Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Topa hoih hi ci khawm ni maw. Tu kal bup Topa in ah ama hoihna tawh eite hong tuam ahih manin ah, khatvei bek ci ding ahi hang a, sagih, bang a le sausak pian ding e maw. Kal khat ah ni 7 om ahih ciang a sagih vei ci ding, a tawpna ah hoih mahmah hi ci ding maw. I kikikna hi a. Okay, one, two, three. Topa hoih hi, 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 Topa hoih hi. A tawpna. Topa hoih hi. Okay, khatvei ci lai ne. Topa hoih mahmah hi ci ni maw. One, two, three. Topa hoih mahmah hi. Amen. Topa hoihna a mu khinsate ahi zongin ah, a mu nai lote ahi zongin ah, Topa in ah tuni-in ah ama hoihna a thakin ah musak lai ta hen. Zingsang thawh a nuam tek hia? Tu zingsang bang bel guah zu in ah thawh ding haksa mahmah e maw. Thawh ding haksa mahmah hi mah leh Pasian in ah ka lungsim sungah bang tawh tha hong guan hiam cih leh, ei nidang lai hi leh 11, nai 10 le lang lapa kipai e maw. Ahi zongah tun pen nai 9 lapa kipai lian ding ahih ciangah 7 le langah, a zekai pen thawh loh phamawh hi ta maw. Hi in ah, a tua pen zingsang i lol pen mate Topa in ah bang hong phawksak hiam cih leh, Pasian min tawh na zinglawh pen manpha hi cih pen Topa in ah hong phawksak e maw. Ei nidang hun, nidang lai-in pen zingsang i kikhop ciangah, sun i kikhop ciangah ci mai ni. Ihmut kham pikpek a ihmu ina. Tua khit cianga biakinn kizuan e. Ahi zonga tun i hun a kilai zaw Topa ina mate. Ama lunggulh takina a lunggulhte bek hong tu ngai ve tun zong pen mate. A lunggulhte zingsang tho baih ding cianga biakinn hong zuan. Tua mah banga mate, i lungsim zong, i pumpi bek hi lo, i lungsim zong Topa ina lunggulhna thak hong pia. Tua ahih manin a nidang tawh kibang nget lo mate, i lunggulhnate zong Topa ina hong khangsak tektek ina. Ama hoihna mate nidang sangin ah Topa in ah hong musak tektek ding cih maw ka lametna hi. Topa in ah mimal kim Pasian maipha zong dingin ah zingsang mate a tho baih mimal kim Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. I thungetsakna tawh Sia Haute innkuan zong USA ah cidam takin ah tung cih za ahih manin ah tua i Topa tungah lungdam ko ngiat hi hang. Amah in ah thunget a lunggulhna pen mate a khuahun pen kibang lo, Malaysia khuahun le USA khuahun kibang lo in ah, sun le zan zong mate kikhen thei mel nai lo ahih manin ah, a vai om khempeuh ah zong thungetna tawh hong phawk lai un cih ahih manin ah Sia Haute innkuan a dingin zong thungetna tawh phawk zel ding hi hang cih zong kigen nuam hi hang. Tua le tuni i siapa maw, i Sia Lian Bawi, eite tawh hong kihel-khawm thei lo. Bang hang hiam cih leh eite in it i ngaih mahmah bangin ah, i lunggulh mahmah bangin ah, Bethany pawlpi mate, Bethany pawlpi ah zong Sia Mang Mangte in ah a sapna na sawt lo mahmah in ah, bang le bang le tuni va pai ning ci ahih manin ah siapa ei tawh hong kihel zo lo hi cih maw, tua zong kitheisak hi hang ei. Hi in ah tuni ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om dia? I om a le hehpihna tawh hong dingsak un. ZCA pawlpi ah khatvei kong kikhopna hi a ci i om a le. Om lo maw? Om. Ok, khat bek maw? Khangnote maih na piaksak vo le. Om lai na, om lai na, ding ziahziah ding. Nih om lai, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Na ding lai un lan. Hehpihna tawh na min uh ciangin ah, na khualui min uh, tua khit ciangin ah Malaysia nong tun sawt maw, sawt nai lo cih maw? A thei nuam hi ung ei. Ruata. Ruata ka ni e. Oh, Ruata maw? Man lo maw? Na khua min e lawm? Lepanchong. Lepanchong, ok. Malaysia nong tun a sawt ta na? အရင်ပတ် 3 ရက်နေ့ မဟုတ် နှစ် 7 Oh, 7 ရက်ရှိပြီပေါ့။ Ok. မြန်မာလိုရတယ်နော်။ ရတယ်။ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဒီနေ့မှာပေါ့နော်၊ ဒီမှာလာရောက်ပါဝင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဘုရားရှင်အထူးသာ၍ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ပြန်ထိုင်လို့ရပြီနော်။ ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အမည်နှစ်ထည့်အောင်နော်။ Ruata ci a. Ok, a dang khat maw? Sasan. Sasan. Na khualui min? Dalkhai. Dalkhai, Sia Lian Bawi te khua maw? Kong tung zaw pen tukha a deh ni khat ni a. Oh, tukha a deh ni khat ni. Lala sasat maw? Bang veng a om ni a? Maluri. Maluri a om maw? Topan thupha hong piaksak hen aw, Sansan. Amen. Ok, a zom ah. A vei a taka ten hehpihna tawh na nosetsak un maw? Na min, na khualui min ciangin ah, na khua min maw, tua khit ciangin ah, Malaysia nong tun sawt maw, sawt nai lo cih maw? Kei pen Sancing maw. Sancing hi in ah, ka khualui pen Laitui. Laitui maw? Laitui te. Pa Mangte om e, ya Laitui te. Malaysia nong tun a sawt ta na? Thakhat pata. Oh. Hata pa pianpian pa hi mah de. Lungdam ei le lawm, lawm Sancing, Topan thupha hong pia ngiat hen aw. A nung a mai a vei taka ten na nosetsak vo le. A zom ah. Kei ka min Ho Kim ma, kei nih vei, hitak nih vei na ka lawmnu in dinpih in ci ciang a. Lawm hoih hi ci lawm, thupi mahmah ci. Kei zong Laitui pan mah maw. Oh, nang zong Laitui pan mah maw. Topa'n thupha hong pia ngiat hen aw. Amen. Nih vei bek hi lo mate, thum vei, li vei, nga vei, 10 vei dong hi na mate. Hong kikhawm thei hi te, ci sia pawlpi panin hong muak ung ei. Kei ka min It Mang in ka gia pen ka nau siamnu maw, ka khua uh pen Tuimui hi, ka omna uh bel Kajang ah, kal khat phata kong tun uh. Oh, Kajang pek pana kikhawm Pa Khaite tawh maw. Oh, thupi lua, a gamla pek pana hong pai maw. Topa'n thupha hong pia ngiat hen aw. Na nau min e le bang ei a le? Siamnu. Siamnu le siamnute unau, Topa'n a thupha hong pia ngiat ta hen. Om lai na? Om na lo maw. Pasian maipha zong dingin ah hong pai maithakte zongin ah hong tonpihte zong Topa'n a thupha lamdang takin hong pia ngiat ta hen. Hong tonpih bek hi lo, khamangthang a man zo ngiat dingin zong hong tonpihte zong Topa'n a lamdang ama Kha Siangtho ompihna ngahsak ngiat ta hen. Tuni-in ah parking hong piakhia ahi Tang Suan Suan, Tang Sian Piang, Lia Pipi ci maw, Nu Zing Ngaih Lun. Topa'n a thupha hong pia ngiat ta hen ci maw, thupha kipai hang ei. Hi-in ah naupangte tung panin ah Pasian min phatna nei ding, khutbetna tawh a muak hi pah ni maw. thungen ni. Halleluiah, Topa, lungdam ung, nong itna, nong hehpihnate kote nong kicingsak a, Topa, kal khat khit kal khat nong kem a, aw, nong piaksa tanote nangma thawhkik ni Nipi siangthote sungah hizah bang na biakbuk siangtho sungah nong tunsak manin Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. Aw, damna hong pia nangmah na hih manin Topa lungdam ung. Tuni-in Topa ka Pasian, nangma kammal teng pulak khia in ah, nangma phatna teng nei mah bang un ah Topa ka Pasian, a nuntaknate sung uah nangma sungah nuamsa den in Topa, nangma lunggulh in, nangma hong dangtak in Topa ka Pasian, nangma tawh a tonkhawm den nuntaknate nei naupang note hong hisak ngiat lai ta in. Topa, nisim nuntaknate uah nangma minthanna hong hisak inla, a neu tung uah kipanin Topa Pasian, nu le pa thu mang in ah, sia siamahte thu mang in ah, Khazih nangma minthanna tanote hi ngiat dingin na man thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, hong hilhsak sia siamahte tungah zong lungdam mahmah ung. Topa, amaute masuan mabanah nangman thupha hong piaksak inla, naupang tampi takte adingin a thupha hi zo semsem dingin zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Lungdamna kong Jesu min suangin naupangte zong sia siamahte thupha pian thu hong ngen Topa ka Pasian aw. Khai le neihsa tawh biakpiakna pai ni la mate, tuni siapa hong kihel thei lo theihsa ahih manin ah amah tangin ah ken apna nei ning in ah tuni hong kaikhopsak dingin ah kisehsate lak panin ah Enmung pai thei lo ahih manin ah tua tangin ah khat mate, kua ci ding hiam cih leh, Pa Khai, Pa Khai, Bulbul pang pai o. Hi na amah Nipi ni off day haksa i ta maw. Hi na neihsa tawh biakpiakna lamah pai ding ahih manin ah Topa tung i lungdamna zahzah khenkhia in ah Topa hih zah tawh nangmah biakpiakna ka neihsa tawh hong lui nuam ka hih manin ah nong piak thuphate, nong damsaknate hangin ah hih zah tawh lungdam hong ko ing ci-in ah i lahna in ah i khut sungah humkhawm in ah i neihsate apna nei ding hi hang. Tua sungin ah phatna la hong sa ding Muannu zong mate, kigingsak pah leh cih tua Jesu min tawh a cial nuam hi hang. Hi na apna nei ni. Itna sang bel a hong it kote kong biak Pa Pasian, na min siangtho phat in ah Topa nangma hoihnate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Kal khat sung tawntung Topa nong kepna, nong cinna, nong piak thuphate le damnate hangin ah Topa nong ompihnate sungah Topa ka lungdamnate uh lakin ah Topa nong piaksa thupha sung pan a hoih pen Topa sumte khenkhia in ah nangma biakpiakna lui ding ka hih manin ah Topa a siangtho namtui nang nangman hong sangsak inla, na tate i sum le paite a nak thupha hong piaksak ngiat ta in. A sepna a bawlna Topa thupha om henla, nangma kepna, nangma ompihna le o Topa pute maipha, seppih lawm le gualte maiphate ngahsak in ah a khasumte a sumnakte uh Topa khang ngiat ta hen. Promotion-te, zakhannate zong ngah ngiat ta hen. A sumlut a sumnakte uh Topa thupha hong piaksak inla, nangman Topa hong khangsak ngiat ta in. Topa lungdam ung, tuni-in ah biakpiakna kimah thupha omnate na tate mimal kim tungah Topa hong musak ngiat ta in. Sumpi ahi zongin ah Topa sawma khatte, mission-te a kipanin ah Topa talent-te, Khazih aituamte, antang phamte a kipanin ah Topa piakkhiatna kimah Topa nangma ompihnate hong kimusak ta in. Pa Khin tawh Topa biakpiakna hong lui, o Topa na tapa Suansuan ahi zongin ah Sianpiangte, Pipi le Topa, o Nu Lunte mimal kim tungah Topa nangma itna, na maiphate hong musak inla, a piakkhiat uh paak bangin ah Topa hing in ah nosuah in ah etlawm nuntakna hong hisak ngiat ta in. Na tate tungah Topa na van kongkhakte hong honsak inla, a muh ngei nai lo thupha, a san ngei nai lo thupha, mite piak theih loh thuphate a sanna a muhna hong hisak in ci-in na hehpihnate phatin ka piakkhiat ding sum le pai khempeuh nangma khutkuak mun sungah ap in Jesu min suangin lungdam kong thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Muannu, Jesu min tawh a sam i pah ni. Na tel loh man hi zaw cih tawh Topa min phat nang nei nuam ing ei. Neihsa tawh biakpiak nang luite ahi zongin ah Pasian min phat nang nei a tanu Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Siapa i sap ma in ah zani in ah mate buaih ngah thak ahi Tungpi hong kikhawm thei na? Kikhawm lo maw? Papau tapa. Ok, hong kikhawm lo maw? Ahi zongin ah Topa in ah hong kikhawm theih loh hangin ah pawlpi panin ah mate lungdam mahmahna a kipulak hi hang ci maw? Sang panin ah gualzawhna ngah ta ahih manin ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tu-in ah i ready ta hia? Pasian kammal ngai ding i kiging ta hia? Den in ah phatna biakpiakna sungah Topa in ah bang phawksak mahmah hiam cih leh, hih cialpi mate History Maker cialpi lai in ah, thulu om mah bangin ah run ci ven maw? Tai ding ci e maw? Noel na tai lai un ah. Tai tai ding e, khawl lo ding. I hat loh pen thupi lo. I hat loh hang pen tai den ding ci e ve Pasian sungah maw? Topa in ah tua pen phawksak lo ahih ciangah kei bang a tai kei e maw? Taktak ciah ut vet lo e. Ahi hangah ka sung hang suak maw ahih ciangah a tai kei hi in ah. Ahi tangah om mimal kim zong mate Topa in ah amah adingin ah a tai den dingin ah i hat loh thupi lo mate Pasian gam adingin ah a tai zo den dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah Pasian kammal pulak dingin ah, Sia David Jesu min tawh a sam hi hang ei, amah le a zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh mawk sehseh ni. Shalom. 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 Shalom nopna thupha nang le na innkuan sungah thakin Topa in hong tungsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I khut bengin Topa pahtawi in awngkhawm ziahziah dih ni. Halleluiah, halleluiah. Hei, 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 halleluiah. Ra pa pa pa. Amen, amen. Na khut pen Topa min kiphatphatna khut hi ta hen. Na khe pen Topa min kiphatin a diandianna khe hi ta hen. Halleluiah. Na khut in Topa hoihna gen hen la, na khe in lungdamna thu ah Topa deihna a kalsuan khe Topa in a thakin hong suaksak ta hen. Amen. Na kam na leite pen Topa liatna, Topa hoihna le Topa itna teci bangin a gengen kam leite awte Topa in a thakin hong hisak ta hen. Khut bengin hong khawm lai ni. Oh, halleluiah, halleluiah, praise the Lord, amen, amen. Lawm aw, na puansilh tawh kilawm luate. Na kici dih vo, na makeup, nungnuh dan khawng zong tawh na kilawm lua hi, no suah luate na kici dih vo. Praise the Lord. Kei zong ka puan gol pian mate. Sia gen in ah USA pan a, USA puan hi ciang pua kei tak ciang a, a tu laitak i gol pen laitak ahih teh ci-in silh in ah mate, sia teng khat ta hong na puak hi in ah, Sia Hau in ah zong USA na pua in ah mate, amah a leng ding ahih tak teh ci-in a saih na deih pente lo, ka S saih khat bek om lian e. Tuate ciam ah S saih pua in ah, ko a dang teng ka saih uh kibang hi ta. Nasia mahmah hi lian e. Tua ahih tak ciang a ciam ah te hi in ah, itna tak tawh hong puak ahih teh ci-in amah zong tun cil lian leh vanhawm a buai cih ta buai pah lian ahi ve. Hi in hotel ah a tungah kahto nai lo. Kong ta a lawmte man nai lo, amah a van teng phel in ah, hih teng, hih teng, hih teng hawm dih ci pah ziahziah in ah mate. Tua na piak ahih man ah lungdamna tawh hong silh ing cih a masa in ah gen nuam hang. Tua ciangin ah pawlpi ap ding nih bang om in ah, zing ciang na sem ding mate. Ahih tak ciang tuzan nong kikhawmsak vet un la. Nitak ciang i ap dia siapa maw, siapa om tak ciangin ah ci ni mate, hi in zong kigen khol lo ka hih man un ah, amah om mah ngak ni cih tua kithum nuam hang ei. Hi in ah, a lem dia Pa Khai. Hi in i upate pen Topa it mahmah i cih, i cih bangbang hong bang uh in ah, ka zang pek a ciah ding uh a, hong a sun thapai bang ngak ngeungau a, nitak ciang kikhawm ding uh hi zen ei. Topa in thupha piaksak ta hen. Khai le guai, tuzan in ah Topa maipha zong in ah khangnote 50 sitset lian in ah, zan hak in ah Topa min, Topa maipha kizong ahih man ah i Topa tungah i lungdam hi. Nuamsa ung. I kikhop hun nai 9 in kipan ahih man ah nai 8 bang a kithawi kul. Ahi tak ciangah kipan baih ni ci hanciam in nai lang a saw zaw a kipan zo ta. Maitakte nai 1 a saw zaw a ut lai. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua ding zong hanciam mahmah ni ka cih lai uh ahih manin, thungetna zong phawk unla 50 teng in ah nuam na sa mahmah in ah Topa kammal kikum khawm in ah Bible study hong pia pen zong zan hala a ihmu nai lo, zan nitak a hong pai hi in ah, ko zong nuamsa suak ta. Tua sungah Lai Siangtho kikum khawm in ah khangnote amau le amau genkhawm tangtang a group a group a kikhen in ah, a ding tak ciangin ah i dawn nading i gen kik ding cihte a kipan ahi zongin kikumsak ahih manin ah makaite in ah tua sung tengin ah ka phawk mahmah pen bang hiam cih leh Topa kammal thu lungngai in ah kikum khawm in ah, hih in bang a deihna, hih in bang a cihna hiam, mate, ci a kikup tangtan uh ka muh takteh thudang tawh a buai men, thudang tawh a buai man vet lo uh lam mu kai ve. Amen. Tua laitak pen thudang mahmah a lungsim sung uh a lut man lo. A kua zong a en man hi lo, amau teng kikum kei, tua ci leng tua dan hoih zaw ding, tua ding. I nuntakna, i nisim nuntakna zong biakinn sung bek hi lo. I kalsuan, i paina, i vakna, i hawhna, i ciahna, i sepna ah Topa thu mah i sungah hong om tawntung in hong luah tawntung leh maw, na kam gente pen Topa deihna tawh kituak ding ahi ve. Halleluiah. Na kampau, na nuntakna pen Topa deihna banga kampau gamta ding hi teh. Bang hiam cih leh Topa thu in hong luah cip a sunga a dimdim a kigen ahi ve. A sunga a dimdim a kipulak ahi ve. Tuate cianga na sungah a dim ding pen Topa kammal le Topa thu ahi tawntung ding pen nakpi takin thupi hi. Ute naute, i nisim nuntakna biakinn sung ciang bekah Topa hoihna teci a pang a gente, Topa min a phatte hi loin, a pualamah i nuntakna mahmah ah zong Topa min a phatte hih ding kong deihsak hi. Sia G.S. Khai hong nuntakpih, hong dampih lai-in ah a lai gelhte sung panin, ko hun lai-in khanlawhna Tedim gamah hong tun lai-in ah khat le khat kimu in kiho le ung, lawm aw, Jesu in hong it hi. Jesu Honpa Topa'n na sang nai hiam ci-in khat le khat ka kimuh uh takteh ka kiho uh hi ci hi ve. Natna peuh kigen lo, mate, haksatna peuh ka kiko, ka kigen, ka kikumkum kei uh ci hi ve. Singkung tung khawngah Jesu in nang hong it hi ci-in Lai Siangtho tang khat cih bangin ah gelh in ah mun ci tengah Jesu in hong it hi. I kiho tak ciangin ah zong, lawm aw, Jesu in nang hong it hi ci-in ah Topa hoihna kimuhna nangawn ah teci pangin Topa itna kipulak hi ung ci gen ahi ve. Amau hun lai bek hisak loin tulai khangthak thu umte na zong ei hun mahmah ah i kimuh i kampau tak ciangin sumbawl hi ta lehang, Pasian nasem hi ta lehang, a thungen hi ta lehang, a kuakua hi ta lehang, i kam panin a paikhia a tamzaw hong luahcip ding pen Topa itna le Topa thu ahi ding pen nakpi takin a kisam le a manpha penpen hi. Halleluiah. A dang tampi na gen thei kei zongin, a hoih in na pua thei kei zongin, sanggam aw, Jesu in hong it hi. I Topa hoih lua sa ing cih khawng teci na pan phot lecin, na khasiatna, na hehna, na thangpaihna ahi zongin Topa itna na gen lecin, mi na muhdahna, na san zawh lohna, hi na sak zawh lohnate ahi zongin, tuate na kam pana pusuak man lo ding ahi ve. Bang hang hih kam pana biakinn ah Topa min phatphat in, a pualam na tun takteh thusia gengen na hiam cih leh, biakinn sung bekah Topa thu hong nungta cihna hi mawk hi. I thu-up, i Khristian nuntakna pen biakinn sung ciang bek pen hih mun panin tha la khawm hi hang a, hih mun panin a kitawm khawm hi hang a, inn pua na paikhiat tak ciang a kipanpan hi zaw hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Zan nitakin ah khangnote in hun tom khat hong pia uh ahih manin ah ka na gen hi. Tampite lak panin i khangno hun Pasian adingin a manphat mahmah bangin, bang hang hiam cih leh i lungsim om nak leh, koi zan hak ni ei, thu ngen ni ei ci leng, a tamzaw khangno thahat lai mah in kizo zaw in ah, koi tua tengah pai ni ei, tua sem ni ei ci leng, i khangno lai mah a kitai zo zaw ahi ve. Tua tak ciang hih khangno hun manpha mahmah pen Topa dingin ah zang le hang man nei mahmah a, tua mah bangin Satan in zong iplah mahmah ahih manin na nuntakna uh siangthosak ding hi hang. Halleluiah. Ut banga gamta dinga Topa in hong sapte hi lo hang a, Topa ding hih nuntakna mahmah in khuavak bangin tangin, ci bangin a al theih nading, lawh sunga kikhum meivak bang hi loin, mualdawn a kivak meivak bang hi theih nadingin Topa mah ci tentan ni ci ka hi ve. Thu umte pen, celebrity te tua danin gamta nungta uh, Sente tua bangin nungta uh, Mangte tua bang nungta uh cih tawh et ding hi loin, Mang hi taleh, a vom a kang hi taleh, kuakua a tuntom a tunsang, a neu a lian hi taleh, Topa thu Pasian deihna tawh a nungtate pen i etteh ding hi. Amen. Amau Mikangte nong tua ci, Sente nong tua ci hi. I thu upna tawh a kituak lote zuih loh pah ding hi lela. Halleluiah. Pasian kammal Lai Siangtho in kei bang dingin hong deih a, bangci bangin a nungta dingin hong deih hiam ci a kan ngiat dingin, a thakin nu le pate, khangnote a thakin Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Tuni Topa kammal i kikupkhoppih dingin ah kong telin, Salmon 23 bang koih in ah, tua sung panin Topa a hun nai ta. Hih teng sung pan bang hoih pen ding hiam, nidang pek panin ah ka kigingin, tua thulu ka cihcih study bawl leng lah a zo thei mahmah lo, tua thulu cih ciangta tawh thungetna khawi zongin ah khatpeuh tungah i zon ka gen tak ciangin ah ka gen theih zel khat om in ah, tua in ah mihai, Lai Siangtho in ah Pasian kammal sungah mihai li thu a kigenna thu kikumkhawm leng ka lunggulh hi. Topa kammal sim pan in ah, Late nambat 14 tang 1 pan tang 2na sungah, mihai in a lungsim sungah Pasian om lo hi, ci-in ngaihsun hi. Amaute sia uh a, kihhuai gamtatin a hoih a gamta kuamah om lo hi. I Topa kammal, i sim Topa kammal in ah nang a thakin hong hopih ta hen. Mihai in ah a lungsim sungah Pasian om lo hi. Tu laitak i mihing nuntakna, i khuasakna ah, i nisim i kalsuanna ah, na nasepna khawngah, ahih kei leh na phone etna khawng pan, interview khawng ahi zongin, za in ngai in na om tak ciangin na pahtak mi tampi tak pen biakna nei lo honkhat zong na om ding ahi ve. Up nei lo, Pasian a kici limlim um dinga um lo. Nung in ah i pawlpi ah hong kihap khangno mahmahte sung panin ah khat in Jesu Honpa Gumpa na sanna thu interview ka neihna sung panin ah hong gen in, a gupngah kitelcian mahmah in hong gen kawmin a khitui luangin, leitungah haksa sa lua mahmah, genthei kisa lua ka hih manin, ka innkuan sung khawng uh ka et tak ciangin beidong kisa mahmah in zong nuamsa lua ahih manin ah, hih zahta pen Pasian um dingin ka um kei hi ka ci man a, Pasian zong neih kul ka sa kei hi ci ahi ve. Ahi zongin tun amah Jesu Honpa Topa in sangin Topa nuntakna ki-uksak ta ahih manin Topa min i phat hi. Pasian zong a nei nuam ka hi kei a, kei Pasian nei lo, Pasian um lo cih ding, kei le kei a hi ziau ding cih pen ka ut mahmah hun khat om hi ci. Ute naute, leitungah mipil misiam tampi tak Pasian um dinga a um lo na tam mahmah hi. Sente mahmah hi i umna Malaysia gam mahmah ah zong na sem ding, sum zong ding, pilna zong ding, sum nei ding, sum zong ding, ne ding, hau ding, tua khit takteh si ding leitung manta a ci tampi om mawk hi. Lai Siangtho i up Topa kammal in ah mihai in a lungsim sungah Pasian um lo hi ci zen ahi ve. Pasian om lo hi a cih limlim mipa minu pen Pasian kammal, Pasian mahmah in mihai hi na ci khin mawk ahi ve. Tua ahih manin i kikholhna, i kampauna ah tua Lai Siangtho in mihai hi a cite bangah i nuntak loh ding pen nakpi takin ah i kidop ding thupi hi. Tuate in a leitung nuntak hun uh pen vangam malephih cihsan ziau in ah, kei a dingin hih pen ka nuntak hun sung a manpha pen hi ci ziau in, ka ut bangah ka gamtat ding, nuam ka sak penin ka um ding hi ci-in Pasian in ah, Deih ding maw, deih loh ding cihte awlmawh loin Pasian um ding um lo limlim ahih manin a ut banga gamta uh hi. Tuate in itna nei lo hiam? Nei mah uh hi. Tuate in hehpihna nei lo hiam? Ei sang bang khat veivei takte a lungkhawng uh duai zaw mah hi leh kilawm hi. Ahi zongin ute naute, a thumong a kibat theih lohna in ka sih khit ciangin koi a pai dinga, ka nuntak sungin bangci nungta dinga, Topa in bang hong deih hiam cih Pasian biak nei lo ahih manin nakpitakin tua bangte lakah i om tak ciang i kidop ding pen thupi mahmah hi ci-in ah hong gen nuam ing. Kum 717 lai-in ah David Hume a kici pa in ah, amah pen bang hiam cih leh zani mahmah in ah zong tampi amau i tangthu ka lak hi in ah, David Hume i cih pen kum 717 hun lai-in ah a khang hi a, amah pen Scottish philosopher mate, mipil mahmah. Kum 717 hun lai-in philosopher a kipakta leh leitungah ama tangthu gen cih tak a kigen a, tu dongah a tangthu a kigelh lai pa ahi ve. Tua pa in ah Pasian um dinga um lo ahi ve. Pasian um dingin um lo ahih manin ah a lawmpa khia khatvei a va hawh tak ciangin, nikha aksite a omzia khawng a muh tak ciang zan khat in ah, hih nikha aksite pen a bawl om lo in ah piang lo ding hi ve aw, ci a, a lawmpa kiangah a bawl thei niteh lawm, a lawmpa zong mipil mahmah, philosopher khat mah ahih manin ah, nang thei niteh lawm, a bawl kua hiam, a bawl om lo in hih nikha aksite piang zenzen lo ding hi, ci a, a lawmpa kiangah hong gen ahi ve. A lawmpa in a bawl om kei ci sin ahi ve. A lawmpa pen Pasian thu mah ahih manin ah a bawl om kei ci leh, hi lo hi, om ding hi, hihte pen mawk pian lo ding hi ve aw, ci tentan ahih manin, lawm aw, hih nikha aksi i cihte a bawl a om mah bangin nang zong na nuntakna hong bawlpa khat om hi ci. Halleluiah. Praise the Lord. Hih nikha aksite a bawl um lo ding hi cih um thei loin, a bawl um ding hi na cih mah bangin a bawl um a, tua a bawlpa in na nuntakna nang zong hong bawl hi ci-in ah a lawmpa in ah Pasian um ahih lamte ci pangin, tua ni-in David Hume in ah Pasian um lam sang thei pan hi ci. Mipil mahmah pawlkhatte in Pasian um lam kipsak mahmah in, a pil mahmah honkhatte mah in Pasian um lo hi ci-in ah a tipiuh lua kisa in, pawlkhatte bangin zawng panin mihing kipiang hi ci-in, ki-en en leng pawlkhat bang i tha khawng bei in ah, i guh khawng bek om pian le bang i kisunna khawng zong om phial hiam ci-in ah buai zezen mate. Tua za khat dinga hong bawl thei mawk uh ahi ve. Ahi zongin tuni-in hih mihai khatnate sungah nang na kihel loh pen a nungta Pasian om hi cih na upna pen mihai hih Lai Siangtho in a gen pen tawh a kipelh hi zen teh. Na gei-a na lawm kiangah, lawm aw, mipil mahmah hi zen ci na kici aw. Praise the Lord. Hih Pasian um lo hi a cite pen mipil tampi a minthangte lak panin en ni ci lehangin ah, i mei bawlkhia, hih mei tang ding electric tawh kisai in ah mei hong bawlkhia, hong phuankhia 5000 vei bang khial in ah lungkia lo in ah a bawl teitei a meitang hong ngahkhia kua leh? Tua pen in nak gen mahmah sin aw, kua leh a gingvat pen. Gen lai. Thomas Edison mate. Pasian um dinga nuntakna sungah um lo hi zen ahi ve. Hanciam mahmah. Khaiguai, Pasian um dinga a um lote nangawnin lungkia lo a, tul vei val bang khialin a sem teitei ten zong zozo ahih leh, nang Pasian um lua kisa khitui naptui tawh kalsima a zuan den. Hanciam lecin bel na zawh lah ding om lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Aman Pasian um lo hi cih pen lungkia ngiat loin bangza vei val khial, tul vei val khial. Ei khat vei senpi lo, nih vei senpi lo, thum veina ciang ut nawn lo hi lai ve. Hanciam nopna lungsim Topa Kha Siangtho in a thakin hong guang ta hen. Voltaire a kici mipa, amah pen kum zalom 16 le 17 kikal a beikuan, 16 beikuan le 17 a kipat sungin ah a suak a khangkhia khat hi in ah, Amah tak ciangin history, tangthu mate, leitung tangthu tuamtuam history tawh kisai in ah philosophy khat hi-in, freedom speech khawng ahi a kipan ahi zongin ah a kimuang mahmah a minthang vangvang khat in ah suahtak nading ci a kipan mate, hi in ah tampi mimal a ding phattuamna a bawlpa khat ahi ve. Tu dongin ah a tangthu kan le hang kan ding et theih ding tampi om lai hi. Mi thupi mahmah khat hi. Ahi zongin a hamsiat mahmahna khat in Pasian um dinga a um lote lakah na kihel kha mawk ahi ve. Tua tak ciangin ah Thomas Hobbes i cih pen Mang lai mate, Mikang lai a grammar ahi zongin nawng ahi zong pusial nawngte a kipan bang a kikhen zihziah ding a hoih thei pen dinga pau dingte. Tua dingin ah England gam in ah a muan mahmah uh. Amah zong philosopher khat mah hi in ah 1588 kumin suakin 1679 in si ahi ve. Ahi zongin a hamsiat mahmahna khat in denga tungate tawh kibang mah in Pasian a um dingin a um lote lakah pa hi. Edward Gibbon pen England gamah amah zong historian tawh kisai ahi zongin mipil mahmah a muan mahmah khat uh hi in ah, tua tak ciangin nainganzi tama minthang mahmah khat hi in ah 1737 in a suak hi in 1794 in si hi. Bangin a tawh gen ka hiam cih leh a minthang vangvang leitungah AD 1170 le cih hun khawngin a piang, 160 cih khawngin a piang mite lakah tu hun dongah a thu uh a kigen hamtang lai, a min uh a bei lote ahi ve. Ahi zongin ah amau nuntakna a kiciamteh khat pen Pasian um dingin um loin, tua bek hi loin bang hi zen hiam cih leh a sih kuan uh tak ciangin a kampaute uh na kiciamteh hamtang hi. Bangcin kiciamteh hiam? Thomas Edison pen Pasian um den um loin a sih ding ciangin khuamial gimna sungah a pai ding hi ta ing ci-in dah in thumsa a si hi zen ahi ve. Leitung a nuntakna pen manpha mahmah hi. Leitung a nuntakna pen mi thupi mahmah hi. Ahi zong a sih ding tak ciang khuamial gam sungah a pai ding ka hi ta hi na ci mawk hi. Voltaire in a sih ding ciangin ah lametna om lohna munah kei a pai ding hi ta ing ci-in ah dah in thumsa in ah a nuntakna bei mawk hi. Thomas Hobbes in ah khuamial sungah a tuak ding tawh kibang ing ci-in ah dah kawm ling kawmsa in ah a sih ding ciangin ah thum in pulak hi. Gambetta in a sih ding ka hi ta a, nial thei hi lo hi. Mailam hun ding ka theih, ka neih khat zong om lo hi ci-in ah lamet bei mahmahna tawh a sih ding tak ciangin ah hong paukhia hi. Edward Gibbon pen a sih ding ciangin ah ka neih khempeuh tun a maimang ding suak hi. Dahna bek tawh kidim ing ci a, hih mipil misiam mi minthang tampi takte in a nuntak uh a cidam lai sung uh a pil a siam uh sung uh pen mite phattuam nading tampi sem mah hi. Khangto hi, tuni dong kigen hi, mi thupi lua hi. Ahi zong a kisam penpen a nungta Pasian um lo, nei lo ahih manin a sih ding ciang dah in thum hi. Ute naute, tunin Pasian um ding khawng na up kei leh khua phawk thei inla, Pasian pen a um takpi hi cih lam tuni in nong san theih nadingin a thakin i kiphawksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian um lo hi cin a pil a a minthang vangvang tampi mi thupite itna le hehpihna deihsakna tawh a kidimte in zong Pasian um dingin na um lo ta zen uh hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna, mi-a in a lungsimah Pasian um lo hi. Leitungah bangzah ta in pilin siamin buaih degree sang pen na ngah phial zongin Pasian na neih kei a leh Lai Siangtho in nang pen mipilin hong ngaihsun lo a, mihai hi ci lel hi. Kha Siangtho hopih ta hen. Amen. Pasian um thei in, Pasian Jesu Honpa Topa in i san theihnate hangin lungdamin khutbetna Topa pia khawm ni. Pasian a thei lo, Pasian a um lo mite nuntakna a bei ding tak ciangin lunghimawh in patau in dah in a thumte a bang lo dingin Kha Siangtho in a humlap lai-in khuaphawk theihna hong pia ta hen. Pasian um ding a um lo a haite khatna. Nihna ah uplohna tawh a haite. Luka a lian 24, a neu 25na ah Topa Jesu in tua ciangin, Jesu in amau tegel kiangah, bangzah takin hai a, bang dingin kamsangte thugen um thei lo na hi uh hiam? Hih inah Emmaus khua ah paina lampi ah pasal nihte kiangah a gen thu ahi hi. Topa Jesu in ah Jerusalem ah thupiangte, Topa Jesu sihnate ahi zongin, hong thawhkikna, nungzuite, Mary ten han ah va pai-in ah Jesu a om lohna le nungzui dangte, Peter te zong va pai-in Jesu om nawn lo hi, thokhi a cihnate uh a nih un ah lamdangsa, lamkal ah a pai kawm un ah Emmaus lam zuan in ah khua pai-in ah a zuat kawm un ah a kam paupau thu a kikupkup uh, hih thu a kikup laitakin Jesu amau tawh hong omkhawm ahi ve. Amaute lakah hong om in ah thu hong kuppih toto in, bang thu hiam na kikup uh a cih tak ciang, tu sung tenga thupiang thei lo na hiam? Mate, Israel mite in ah, Judah mite in ah, Rom kumpite khut sung panin ah a honkhia dinga a lamet, a muan uh, a up mahmah uh Topa Jesu pen singlamteh tungah si in ah, tun a luang om nawn lo, nungzui numeite va pai-in om nawn lo hi ci-in, nungzui dangte hong va pai-in a om nawn loh thu teng mah teci a gennate uh hong gen kikin lamdang sa uh ahi ve. Amaute suah lamdang sakna tawh hin um lo ahih manin Topa in ah kamsangte thugen, mate, kamsangte thugente um lo na hi uh hiam? A nuai-ah i simsuk tak ciangin tampi na gensuk hi. Tua ahih manin ah Jesu pen a thawhkikna, ei tangin hong sihna a um lote lamdang sakna tawh a om ziau, ahi takpi mah ding hiam ci-in a um lote pen i Pasian in ah uplohna tawh a haite, mihaite aw ci-a na gen mawk hi. Tuni-in ute naute, Jesu na hih bangbanga na up theih lingliangna pen Pasian in hong pahtak mahmahna na hi mawk hi. Amen. Amen. Halleluiah. Bangzah tan manpha ni hiam cih leh Pasian in mipil hi hong cihna telekah ei pen a kihel kha, ei a hi ngiatte hi mawk hi ve. Praise the Lord. Nang Pasian thu um, Pasian thu up ding haksa na sakna, a na lamdang bawlnate, mate, a thawhkiknate, a cin a damsaknate, lenggahzu panin tui, tui panin lenggahzu a piansaknate, a limzaw a bawlnate, kum 12 siluang natna nei nu a damsakna khawng e, mittawte khawng, buan le a cil khawng nuh a, a mit a nuhsak in ah hong damsaknate khawng e, kum 38 sung dam loin bual ngei-ah a ngakpa thu pian damna a piakte khawng e, na um ngam takpi hiam? Topa vangliatna, Topa nasepte na up ngam kei leh nang zong mihai aw a cihna lakah kihel ding hi teh. Lawm aw, ei bel a pilte hi hang na kici maw? Amen. Jesu om lote, ama bawlna lamdang a um lote, ama hangin a ngah, a kingah vangliatna damna cih a um lote, ama min tawh a kisem khempeuh a um lo mite pen Jesu mahmah in mihai aw ci hi. Na lawmte khia khat vei gen kik in la, mipil aw na kici vo. Halleluiah. Ka sih khit ciang koi lam zuan ding ka hiam cih khawng tawh buai se ken. Jesu Honpa Topa na sanna ka leh Topa hun, Topa ni hong tuna ahih leh zong nang pen laktohna pa in kham khuapi ah zuan ding na hi a. Halleluiah. Pawlkhatte in ah a diakin i khanglui nupi papiten gamdang khawng hong zin le hong in ah mate, kei bang ka pi tawh kiciamnuih zel kai ve uh a. A si zenzen, i kum tamtan i si zenzen leng sihbuk khawngah a zan thapai khawng kikoih ci mawk a, i lungleng lua inteh ci. Si lehang lunglenna thei sam nawn ding hi a ci. I khua khawngah i u i nau teng, i khuapih tuipih teng om in ah hong kitutpih ngeingai dingin nuam ding hi. Johan a lian 14 a neu 1 pan 3na i et tak ciangin Topa Jesu in ah nungzuite kiangah, tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, note lunghimawh kei un. Pasian um unla kei zong hong um un, hong um un. Note um nading mun a bawlkhol dingin a pai ding ka hi hi. Ka Pa inn sungah um nading mun tampi om hi. A um lo ding hileh hih bangin thu ka hong gen kei ding hi. Kei va pai-in note om nading mun ka va bawlkhol khit ciangin keima omna munah note na hong om theih nadingun note a hong la dingin ka hong pai kik ding hi. Halleluiah. Amen. Van ah kham khuapi a nuam penpen, engineer lakah a siam penpen. Halleluiah. Jesu mahmah in keimah mah va pai-in note um nading mun ka va bawlkhol ding hi ci-in hong vaikhaksa te ahih manin i sih khit nangawnah a nuam pen mun a zuan ding hi hang ci-in lametna upna neite hi hang. Praise the Lord. Tua ahih manin na leitung nuntak ciang ding bek tawh lungpatau kenla, na sih khit ciang a ding tawh zong a lungpatau theite hi ta inla, Jesu kam vaikhak om mah bangin lungmuang takin na Khristian nuntakna ah kipak takin a kalsuan, a mainawt, a khawl lo, a pai, a tai mainawtte Topa in hisak ta hen. Thumna ah Luka lian 12 a neu 20na. Ahi zongin Pasian in ama kiangah, mihaipa aw, tuzan mahmah in na si ding hi. Na neihsa teng kua'n zang nawn ding ahi hiam ci hi, a ci hi. Hih leitung a dingin a haute in mihai cihna na ngah kha uh hi. Ka kammal hoihtak ngai un. A haute ci ziau lo hi. Leitung a ding a haute. Amen. Na tel thei uh hiam? Hau mahmah napi in Pasian a ding thu um mi bang ahih leh a kizang kha lo. Mate, Topa ding leh a it tentan mi, a piakhia nuam lo, ama dingin a khol tentan, tua bang mipa a genna hi. Na sim nop uh leh Luka a lian 12na sungah na sim un. A hau mihaipa ci ding hi. Topa Jesu kiang bang gen hiam cih leh, ka Pa in hong nusiat in, a sih lai-in a hong nusiat gam teng, kei tan ding ka ngah ding teng ka u in a hong piak theih nadingin hong ngetsak in ci ahi ve. Topa Jesu kiangah Jesu in a bangci dawn hiam cih leh, no unau gam hawn dingin kua'n kei hong seh hiam ci. Halleluiah. Khauh sa ing mate. Thu khawng i kigen tak cianga khauh lua mahmah khawng na cih uh leh, i Topa Jesu pen itna tak tawh mawh neite a sam mah banga, a tua sungah siangtho hoih a kisasate bel man a sak kei leh a tai a ci giapgiap ahi ve. Na mai uh a tua dan khawng ci leng hong kikhawm nawn lo dih ve uh cin mate. Topa Jesu in bang ci, no unau gam neihsa hawm dinga kua'n kei hong seh hiam ci zen ahi ve. Kha Siangtho in hopih ta hen. Halleluiah. Kua'n hong seh zenzen ahi hiam? Thugentehna khat gen ahi ve. Bang na ci hiam cih leh, Jesu in amaute kiang thugentehna khat gen a, mihaupa khat lo ah an tampi a piang hi. Tua ciangin amah in a lungsim sungah, ka an khempeuh ka koih nading mun kicing lo ahih manin bang cih ding ka hi hiam? Tua ahih manin hih bangin ka gamta ding hi. Ka ansalte phelin a lianzaw ansalte ka lam ding a, tuate sungah ka ante le ka neih khempeuh ka seng ding hi. Tua ciangin keimah in mi hampha mahmah ka hi hi. Kum tampi sung ka khom ding an nek tui dawn le na hoih tampi ka nei hi. Hoihtakin na ngai un. An ne zu ne in a nuam theithei dingin ka om hithiat ding hi, ci hi. Ahi zongin Pasian in ama kiangah, mihaipa aw, tuzan mahmah in na si ding hi. Hih na neihsa teng kua'n zang nawn ding ahi hiam ci hi, a ci hi. Tua ciangin Jesu in a thugenna a khupna in tua mah bangin amau a ding bekin a kholcipte pen Pasian muhna panin mihau hi lo uh hi, a ci hi. Topa kammal in nang hopih ta hen. Bang ci a leh, mihau mahmah khat in a neihsa a lo ah an tampi piang ahih manin, ka ansalte ah ta nawn lo, kicing nawn lo ahih takteh, hih ka ansal phelin a golzaw khat ka lam ding hi. Ka khol dingah an tampi ka nei ding hi. Kum tampi sum khop ding ka khol ding hi. Zu ne, sa ne, an ne in nuam ka sa, ka om hithiat ding hi. Leitung a ding a hau mite in ah ama ding angsung bek khualin midangte en lo hi. Ute naute, zani inah thungetna sungah i sanggampa khat inah a vei mahmah tha thu hong genin, khualamah bengcinna ah a innkuanpihte kuan inah a cihtak ciangin thungetna thu ngetpih un a cihtakteh, ni tha tawh hiam koi dan hiam ka cih leh hi loin a lo mahmah a nei hi inah tu kuma kipan uh hi ci hi. Sumzon nading dang lampi lah om lo ahih manin benglo kho inah kipan uh hi. Ute naute, dahhuai ka sa mahmah hi. Zong gen ing. Zan nitak zong gen ing. A sunin zong gen ing. Nang a ding bek khualna tawh sum le pai zong kenla, mite phattuam nading, nuntakpih ding ahite bek sem ta in. Halleluiah. Ko innkuan nungta thei peuh le ung, ko innkuan senpi peuh le ung ci inah Pasian deih loh zuza, khamthei guihthei zuakna kipan ahi zongin, a tuamtuam lawngkasa khawng hihna kipan ahi zonginah, ei sungah bel um het in hong um keng. Tua lianah a tamzaw thu kong gen tak ciangin, hih sungah tia ding mah deihsakin kong gen hi ka cite, mailamah zong i um loh nadinginah i hanciam ding nakpitakin thupi ding hi. I kidop i kikep ding nakpitakin thupi hi. Halleluiah. A man zang lopi a zuak bek hi lel. Nang zuak kei lecin midang a zuak ding maw? Min zong zuak veve lel ven. Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen, langkhel ta hen. Amen. Mi na zuak le zong a zuak hi le nang thum mi khat in mi nuntakna sia ding khat le a zi a ta a pasal a u a nau khitui naptui luangin dahna khitui tawh cihna ding thei lo lamet beina tawh a om loh nadingun tuni in tua bang nasem i um le zong a khawl thei din Topan thupha hong pia ta hen. Inn lamah i nu i pate tua bang a om le zong i hilh ding thupi hi. Thu i ngetsakin i lunggulhna zong gen ding hi hang. Praise the Lord. Hih tengah mihau mihaipa a cihpa in ama angsung bek khualin midangte hehpih lo hi. Amah i nopsak ding bek lungngai hi. Ama nopsak ding bek ngaihsun hi. Tuni in thu umte pen i ut khempeuh a sem dingte hi kei a, Topan bang sem ding hiam ci-in hong deihte a sem dingte hi hi. Halleluiah. Thuhilhna a lian 12 a neu 13na ah mihing hong kipiansakna a thubulpi pen Pasian zahtakna le a thupiaknate manna ahi hi. Bang cia leh Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi. Mihingte hong kipiansakna thubulpi pen in bang? Pasian zahtakna le a thupiakte manna hi. I kamngiat tawh pulak ning zui un. Mihing hong kipiansakna a thubulpi pen in hong zui vo leh Pasian zahtakna le a thupiaknate manna ahi hi. Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi. Halleluiah. Gupna thu zong gen ing. Topan i hih bangbang sanna zong gen ing. Khristian nuntak nading zong it mahmah, deihsak mahmah ka hih manin gen tantan ing. Khangnote tungah nung in ah lungdamna thu sia aw, nung genpih thei ding hiam ci-in ah khatvei kiciangin lem loin tua a nih veina ah ci-in ah thunget ni ahih manin ah vai tuamtuam kikhop teng tawh i hun hawm thawh gawp kha leng thunget man, kikhop man ciang, ni li nitak kikhop man ciang ci ni. Hun nong pia zo ding uh hiam? Nong piak zawh nak uh leh zan thapai i zang zongin hun zang khawm ding hiam? Zoom khan zang ni. I Zoom khan ah zong CCTV om hi. Halleluiah. Tua sanga kician zaw pen bang om lai? Topa CCTV om lai hi. Pasian na zahtak a le na ut bangin gamta lo ding hi teh. Amen. Sia Thang Sente kiangah gospel khangnote tawh ka va pai lai un lungdamna thu ka gen a, a tua mun mah panin tu-in ken lungdam i hun in cin lo ahih manin gupna thu, Jesu in hong hotkhiatna thu a bulpi pen hong gen ding ka hi a, ahi zongin i siate nupa muang mahmah ka hih manin amau a banah Khristian nuntakna hong zom ding uh hi cih tawh nusiat ka hi ve. Amen. Thu um mite, i gamah tu laitakin ah nuntakna nakpitakin a kisia bek hi loin ei mahmah in sep theih semmawh kisemin kizuakin ei i senpi nak leh pawlkhatte in bang ci, tu laitakin i hauh kei leh nang bang ciang hauh sawm na hiam? Hong uk kumpi om lo. Thunei pian khat tawh i kimaingap a i senpi nak leh a lem hi lo hiam? Tua bang innkuan lakah a pha lo dingin eite Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah i ut bangah a gamta ding hong deih lo in ah, ama thupiakna a mang dinga Topan eite hong kipiangsak ahihna nakpi takin ah i phawk ding hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh Job a lian 1 a neu 21 ena ah, tua ciangin amah in, ka nu sung panin guaktangin ka suak a, guaktang mahin ka ciah kik ding hi, na ci hi. Halleluiah. Hih leitung a dingin am lua in, Topa deih loh khong semin gamta in nungta in nuamsa takin na om a leh, kiphawk thei loin na om a leh, maw, Pasian thu awlmawh loin na om a leh, na sih khit takteh na ciahpih theih ding khat beek om lo ahih lam tunin phawk ta in. Lai Siangtho in mihaipa mihainu a cihna lakah eite kihel ngiat lo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pasian deihna tawh kituak lo hauhna, leitung a ding bek a haute hi loin, na hauh mahmah le zong Topa din tampipi zang in. Amen. Amen nakpi pia ci ve ua. Tua khong cianga khat le nih bekin cihcih pen, i kam tawh amen pia ding, i nuntakna in amen pia ding. Ei pen i kam in amen ci ziahziah deh pi na, a pualam i tun tak ciang bang ci? I nuntakna mahmah in amen lo mawk ahi ve. Kha Siangtho in hopih ta hen. I hih bangbangin Topa in hong sang lel hi ci-in kinak gen mahmah hi. Ute naute, nak thupit lua hi. Tua pen i Khristian kilamna ah Jesu in Pa Topa in sangin Pasian ta i suah theih, midik i suah theih nading hi a, tua ciang tawh khawl lo i hih lam zong nakpi takin a phawk ni ei. Maw? Bang hang? Siate in hong kigen ngam lo. Khristian nuntak omzia ding, kilamzia ding, Pawlte sawltakte gen bangin ah a kigen ngam taktak nai lo hi lai ahi ve. Khauh i sak mahmah hang, thu um lo, ahih kei leh a piangthak nai lote bel itna tak tawh kihopih in, kizol in, kikai in, an kitaih in, biakinn hong pai in ci-in kiban ka hi. A ut theihtheih nadingun kam kikuppih hi. Nang pen tua bangah na ut ut lai pen na sem niam mahmah lai hi mawk ahi ve, na kha nuntakna ah. Tua ahih manin khangto ding. Amen. Kikhel un, tua ci kei un ci leng pawlkhatte in a bil a thal kiat ahi ve. Zadah uh hi. Bang hang zadah hiam? Kikhel sawm lo cihna ahi ve. Kikhel ding ngiat ngaihsun lo. Na lunggulh takpi leh maw, aw, tua ci ken, tua bang hih ken aw, Topa deih lo ahi maw cihte khong khumsa ding na hi ve. Amen. Lungdamna thu i ut dan tekin kigen in ah, i Khristian nuntakna zong i ut dan tek mah in kigen in, kihilh nawn lo lua ahih tak cianga, nidangin ah missionary a kuan ziahziahte, zanin ah D. L. Moody nuntakna sung study bawl in ah kei ngiat in ah, Google te ah zongin ahi zongin ka et tak ciangin, ama tangthu laibute zong ka simsa hi in ah, pawlkhat thei nuam lai ka hih ciang ka zon beh lai hi in, a pianthak khit nangawn ah bangzah ta in ciat zen uh hiam cih leh pawlpi sungah thu um mi Khristian sungah a lut dinga kisang ngam pah lo hi zen ahi ve. Piangthak in, Jesu ka um takpi hi a cih khit takteh a nuntakna uh tawmvei en lai zezen. Tua khit tak cianga Khristian sungah lutsak uh a, amah bang deng ciang gen ding hing mate. Tua zahta a thu um masate in ah na khauh in, lungdamna thu zong a nak gen mah bangun, Khristian nuntakna limpha i hih ding zong nak gen mahmah uh a, mi tampi takin nuntakpih lawh mawk uh hi. Amen. Ei pen i nuntakna hong khel hi ci-in nungin khangnote lakah zong na gen ing. A piangthak masa, Tedim gam khua kha khanlawhna lianpi hong tun lai-in la kisa in ah, ka dawndawn ngeite, a diakin ah ei gamah i kisiatna in zuza cihte ahih manin ah tua la kisa in, ka dawndawn ngeite tun ken dawn nawn keng. Ka teptep ngeite ken tun tep nawn keng. Ka pianthak khit a kipanin cin la kisa hi a. Tulai a piangthak khangnote in ah ciamnuih le cihtak bangin Langsau tak ciangin ka dawndawn ngeite ken tun dawn kik ing. Ka teptep ngeite ken tun tep kik ing. Ka pianthak khit a sawt loin. Tua cihna tawh Topa in hong kivelsak ta hen. Nang mahmah zong kikhelnopna lungsim nei lecin Topa Kha in hong luah thei ding ahi ve. A dangtak leitang tungah tui ka kha ka sung ding hi a cih pen Topa ahi ve. Tua tak ciangah dangtak lo, hong kigen nak leh kikhel sawm lo. Nai tak ciang na bil a thal kiat ahi ve. Kha Siangtho in hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Gupna thu limgen mahmah ding hang a, i Khristian nuntakna ah i zawh pah nai kei leh zong kihanthawn ding hang a, panpih thiam leh zong kipanpih ding hang a, tua sangin ah zong a kician zaw lai. Tua ding Topa in a siangtho ding na ut nak a leh Kha Siangtho pen hong huh nuam lua kisa, a baisan a kiging tawntung ahi hi. Leitung nate am ken kip kei. Sia Pau No in a lai nong phuak mate. Leitung nate am ken kip kei ci kei ven maw. Ahi takpi ute naute, am ken kip lo hi. Bei lel ding hi. Si lecin zong a kimanna om nawn kei. Mate. Bangmah khua phawk thei nawn kei teh. A hoih pen suang kivui phial zongin thei nawn kei teh. Na leitung in. Tua ahih manin ute naute, hih leitungah, leitung a ding bekin a hau, leitung a ding bekin a pil, leitung a ding bekin a nuamsa, leitung a ding bekin a thahat te hi loin, Topa adingin a hau, Topa adingin a pil, Topa adingin a lawt, Topa adingin a hatte ahi dingin Topa in a thakin hong lawng ta hen. Kei deih bangbang cin na pumpi na zat sangin Topa nang deih bangbang ci ta in, na kammal zat kikhel ta hen. Ute naute, hanciam ding hi hang. Eite hong huh ding Kha Siangtho om hi. Thomas Edison in Pasian a up lohna sung nangawn a hanciam a, leitungah mei a tan zihziah theih nadingin mei electric pianna pupa hi zezen ahih leh, ei thu um mite, Kha Siangtho huh dingin a baihsan a om den mite hanciam le hang zo lo, zawh lah cih bang om peuhmah lo ding hi. Halleluiah! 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 Na nauhkhan ah, na nungah hong huh hong panpih, hong tawsawn ding sanggam nei lo na hiam? U le nau nei lo na hiam? Beh le phum nei lo na hiam? Tuate muanhuai kei. Topa Kha Siangtho a muanhuai pen a huh dingin a baihsa na om khin ta. Thu lina ah, Jesu Khrist adingin a haite. Amen. Korin masa lian 4 a neu 10na ah sawltak Paul in, Khrist hangin mite mai-ah kote mihai ka suak uh a. Paul in a nuntak lai-in bangci-in a thu um mite tungah na gen hiam? Hih tengah i muh theih in Khrist adingin, Khrist hangin mite hi mai-ah kote pen mihai bang lel uh. Pasian ading ahih nak leh a hai ngam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Nang hihna piak deng ciang bang ne ding? Topa'n hong sikna inteh. Na khang na hut na hoihsunin biakinn na paipai, nang bang ciang a pualam a nopsa ding? Topa in ka nupit papit ta ka neih khit takteh nuam hong sasak zaw inteh. Halleluiah. Zanin a khangnote kiangah tona pia hing. Na khangno hunah na lawmngaihna mahmah ah na pumpi pen na lawmngaih hun sungah na cidamna, na melhoihna, na thahatna, na vangneihna pen na lawmngaihpa, na lawmngaihnu ading hi lo a, Pasian ading hi ci kai ve. Amen. Nungin a zong khatvei gen ing, ute naute. A zuasa a namphing phiang teng bek khawng i et tak cianga kimu thei loin a kigih kei ahi ve. Tua sangin khuamial gamtatna a kihhuai tampi om zaw lai hi. Nakpitakin kidawm ding hi hang. Halleluiah. Tua leitung nopsaknate sungah Zukham lo a zong a nak kisiat theih lua hi ve. Ai na. Zatep dua zong kinaksiat theih lua. Tua dan kong cih takteh zu a za a nusia zo nai lo ten ko suakta ung in na ci peuhmah kei un. A kibangin a genkhawm hi hang. Halleluiah. Hei. Tua khempeuh pen i Topa min tawh zo ding hi hang a ci nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah Paul in ah a min phatna amah zong tangval lai ahi ve. Farisaite lakah amah zong a muat mahmah uh pa hi-in, muang mahmah man tavuan lianpi ap uh in, tavuan lianpi ap pen uh bang, thu um mite va man ding. Lamkal ah Damascus panin ah Topa Kha Siangtho in, Topa vangliatna in, Topa vangin amah kap pukin Jesu mahmah kilangin, kua hiam hong hopih pen ci-in ah a kiko tak ciangin nong bawlsiat Jesu ing ci-in Topa Jesu mahmah va kilang a, tua mun panin Jesu Honpa Topa in sang hi. A nuntakna hong kikhel takteh a khangno hun hoih mahmah, zia nei nai lo, a pil, Judah mite in, Jew mite in a zahtak mahmah mipa in tua khempeuh nusia ngam lel hi. Halleluiah. Nang na uk na zongsat a hoih lo khatpeuh Jesu ka it mahmah ci-in na nusia ngam kei kha hiam? Topa dingin mihaite cihna ngah lel ta in. Amen. Jesu Khrist itna tawh kidimin amau zong it mahmah uh ahih manin, a it mahmah uh Jesu, amah a it mahmah pa Jesu adingin a nuntakna uh zang hi. Mite mai-ah kote mihai bang lel ung. Mate, inn le lo nei loin hong kiningphial ding hi. Topa mai-ah ka innkuanpihte adingin gupngah a kitel nading uh na cih zong Topa adingin na haina mah hi. Ki-ap in ah mi in bang hong ningphialin nang ning zo mah vei mahmah in Topa mai ka hih bang ci na kiluiluite khawng maw? Khamangthang kimat nading ahih manin Topa adingin na haina khat mah hi maw? Manpha mahmah hi. Halleluiah. Ka khangno hun sungin, ei zong khangno viang vua teng khawngah i ut ke na cihte sangin, aw, khamangthangte adingin thugenin va pai ning ei. Aw, ka khangno hun sung mah in ah ka deihdeih teng ka lei sangin, aw, Topa adingin hih ka piak theih. Aw, ka khangno hun sungin ken ka thahatna tawh bangci bangin ah Topa adingin pang thei ding ka hiam? Na thatang na zatnate, Paulte bangin, Peterte bangin na haina khat Topa sungah ahi mawk hi. Tua ahih manin sanggam aw, ute naute aw, haina nam li om a, Topa min tawh a hai ngam dingin tunin Jesu min tawh kong zawn hi. Halleluiah. Ama adingin a haite Topa in pilsa mahmah lel hi. Tua ban a hai ngamte maw, mite in a hai mahmah a cih phialte leitung mit tawh a etkhakte uh vantungah kham lukhu sangin pahtawina sangpen a ngah dingte hi zen hi. Roma lian 1 a neu 16na ah, lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Jew mi, tua zomin minam dangte, thu um mi khempeuh a honkhia Pasian vangliatna ahi hi. Pasian vangliatna, Pasian nasepna muang mahmah, lungdamna, Jesu gupkhiatna thu muang mahmah ahih manin, a lungdam mahmah Jesu itna mah pomtite ahih manin, a mipihte vei mahmah a, a mipihte bek hi loin leitung mi nuntakna khempeuh vei lua kisa in Europe gamah, Asian gamah a khualzin ziahziah pa hi mawk hi. Halleluiah. Khatvei le la kiman zelin, khatvei le la kibawlsia in, khatvei zawhthawh thu tawh uliante mai kikai phei zelin thukhenna tamveipi thuak hi. A tawpna a nuntakna Topa dingin pia in sila hi. Lungdamna thu na muan mahmah leh na leitung nuntakna, na leitung van, na nate khawng bel iplah zo nawn lo lel ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, a thakin ah na kha mit hong hong inla, na kha bil tawh ngai ta in. Amen. Khamangthangte a ding ahih nak leh zanhak ngam lel in. Khamangthangte a ding ahih nak leh na sum pia ngam lel in. Khamangthangte a ding ahih nak leh na pumpi na thahatna kipiakhia ngam lel in. it teta, leitung a dinga na khol tetate si lecin Pasian in ah, mihaipa aw, tuzanin na nuntakna kila ding hi, na si ding hi ci. Kuan zang nawn ding ahi hiam? Pilna, kha sungah pilna ngah dingin Topa kha in lawng ta hen. Moses pen a mipihte a dinga a hai hi mai hi. Topa aw, hih mite na paipih kei leh, na tonpih kei ding leh, mate, na nusiat ding leh Topa in ah Israel mite phun a sa lua ciang nusiat sawm hi ta i ve. Hih mite na nusiat ding leh kei ka nuntakna hong la zaw in ci zen hi. Tua bang itna tawh kidim dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Paul gen khin ang. William Carey a pianna England gamah hi-in, 1834 in ah, sorry, 1761 kumin England gamah a suak a piangkhia hi. Hong khangto in ah thupna panin khangin Jesu Honpa Topa in sangin a nuntakna ah Jesu itna tawh kidim ahih manin Jesu a thei nai lo, Jesu a um nai lote hong vei lua mahmah in India gamah missionary in ah om a, a nuntakna pen missionary in a kuanna mun mah ah hong bei in ah, 1834 in Serampore ah India gamah a nuntakna hong bei hi. Topa dingin a gam nuam mahmah nusia hi. Bang hang hiam? Topa itna tawh kidim ahih manin, Topa itna a thei nai lo mite vei cihtakin a vei manin a gam a leitang nusia ngam ta hi. Amen. Saya U Thant mate, Judson ci-in ah zong i gen a, a Kawl in ah, a Kawl min in ah Saya U Thant ci-in ah zong a tamzaw Kawlpau zangte in ah lo-in Kawlgamah missionary in hong kuan masa pen pa, a zite, a zi si-in, zi nei kikin si-in, a tate si-in, amah nangawn tuipi tung tembaw ah si-in tuipi sungah kipai hi. USA gamah nuamtakin nungta ziau, amah bang tua hun in ah PhD ngah khin doctor mipil mahmah khat ahih manin a munah pilna tawh om hi thiat leh a gamah zong a sep ding tampi om phial ding hi mah hi. Ahi zongin kha gam sungah a mialcipna gam omte hong vei lua in, mi in haisa ta phial mah leh nikten puanten silh ding nangawn zong a thei nai lo gamte lakah Saya U Thant, Judson te, Khuptopate i Zogamah hong pai-in a nuntakna uh hong kipiakhia mawk hi. Tua in bang a hiam sanggamte? Pasian it mahmah uh ahih manin a nuntakna uh a kipia ngam ahi hi. Amen. Nang Topa it ing na cih koi ciang hiam? No. Topa it ing na cih koi tan? Senpi kei pian leng biakinn khong pai nuam lo pah lai. Topa it ing na cih taktakna koi ah om? Topa adingin na haina koi tengah om? Mate, Paulte bangin ah min mihai hong kisa lel hi. I pawlpi ah sia ka hih mah in ah khatvei hong kivuak sawm ngei ve. Biakinn sungah hong kidelh in ah patungte, siamah cingnute in hong dal in, zong phisian nawn lo lel kai ve. Siapa hong cian, nang hihte a khial, amah om lo pen khial ci ziau, ci ken hong khial i ngei ci ziau. Ka khitui luang ka gen nading thei nawn lo. Siamah cingnu le Vungkok a leng khin mate, a Sante u maw. Tua tegel na kheh lua. Sia tua hi kei. Ko nak muh ko zah bang hang nang hong dong phot lo. Ken dawng zo nawn lo kai ciangah amau dawng hi ta. Tua laitakin ah youth kom mai ah Topa min tawh gen mai ning, founder le president ki ahih manin ah mun khempeuh ah kita hi. Nipi ni tak ciang kei worship leader ding kai ve. Friday nitak a buai, Sunday ni la kilem thei nawn lo. Biakinn sungah buaina a om, tua Sia Piangte tutna kim teng khawng hi kha ding ahi ve. Pa Mungte tutna kim tengah. I pawlpi tengah gen kul lo a kizel ahi ve. Tua laitakin sun a zan ahi zongin a hih theih bangbang ka pan uh ang ko love gift, lamsap nangawn a kipan pek khat cih nangawn a kipia lo ka ve uh ang. Nipi ni off ding ut lua kisa 1500 pan a 750 ah. Matungte khawng zong a nasep uh nusia in ah 2000 kimkim a san nau pan a 1000 khawng a sangah company khuasemin zi le ta tawh kiumin cih dan khawng a min hai hong sa mahmah ta phial le a kipai hi lel hi. A yang Topan thupha hong pia lel hi tun pen. Halleluiah. Nipi ni takteh khitui naptui mah tawh nulkhia in tua lai inah Salom pawlpi tenah tua a siate khawng uh mu nai lo kai ve. Sia ding inah nih vei thum vei bang hong kutna uh hi tai ve. 2012, 13 kumin thum vei bang hong gen uh inah kikum khawm ni, na lunggulh dan koi dan hiam? Hi lo hi, Topan kei hong koihna. Tua laitakinah khangno makai semin worship ah makai sem kaih manin sum sangsang lote kisai lo hi. Topa din ka kipiak ka kiamna ih manin ken taisan thei lo ing ci kai ve. Amen. Praise the Lord. Siaten bangzah ta thei nai lo pia ka mai hong kawksak ha, hong kawk phei hang kei khitui luangin thuak lel kai ve. Aw hi mai. Nipi ni tak ciangin worship i pawlpi upa teng hi ta le sia dang a kua teng inah i pawlpi miten, aw David Mung pen ei kiang ang kihel nawn lo kha ding ai ve maw, mun dang a pai ding ai ve maw, a ci kim vive ai ve. Ahi zongin ka maih mah manin Topa mai mah kiapin Topa min phatinah makai veve kai ve. Halleluiah. Kam tampi ka gen sangin tua in mite nuntakna lawng zaw maw kai ve. Amen. Hih pa sia khatin zang mawk lehang bang hang en muang lo ding hiam? Tua thu khawng a paina pen a dang hi lo. Topa adingin min hai tak ci mun dangah pai lel ve. Banga na thuakthuak khawng ci phial le zong hai mah i ngei ci le lo. Praise the Lord. Puanzuakna outside ah puan kizuak inah ka puanzuakte uh pen big size a cihte hi inah gol cih taka golte hi in. Khasum pen tua lai inah ka pu min pen Khen hi inah amah zong lawng ka sa tawh sumai cia a zi kiangah na sem kik hi in. Ken nong ka min a laizanga pian Khen mah hi in. Ka pi nong sap tak ciang ua Khen, a Khen hong ci le ka nih tuak ua en, ka nih ua na sem kai ciang ua. Amah zong a zi a dinga na sem khat mah hi. Inn a tun cia pasal cih dan hi inah. 2012 kuma tua tengah 1500 hong pia hi ve. Ka sep laitak uh zong khasum zong hoih nuamsa tua hun dingah an hong pia outside pai na kawikawi ah pen lupnate a kipha a kigiak hi ziauziau mate. A zing cia zuak kik zel, zan cia phah zel cih dan hi inah. Outside khawng a van na leu le maw. Lupnate pawl ka cihna hi e, tun ciang bel tua dan om nawn ken cia. Ko bel tua lai-ah a tua dan a om khempeuh a kizang mang hi lel inah. I sia gen mang pai in sia kam a hong pai dih vaw. Ci ci tak ciangah hong om theisak nawn lo ai ve. Inn lamah sia kam a thugen ding pen hong pai ding a haksa mahmah tua laitak, nidanga pen lampi nangawn a baih lo, khualzut ding nangawn a baih lo hi mawk ai cia maw. Ei lam tun ding pen haksa mahmah ai cia sia gen sia kam a hong pai ding hi vaw. Hong gen zel laih tak ciangah tua in lawpsak lua. Nasep khawl ding maw? Off day ngen ngah lo. Khawl ding maw, khawl lo ding lungsim sungah kisai ziahziah hi ta. Sia kam a tua niang pai ding hi. Ci hong teh kha vat, hong gen kha vat ahih ciangah amah zong kipak lua hong gen kha hi ve maw. Ki um thei nawn lo, i sungah om thei nawn lo. Lunggulh lua hi ta. Khawl hiau lian. Nasep GMV ah kipan inah, GMV hi nai lo tua lai, City Gore ah hin bangzah hong pia uh hiam cih leh 750, inn piak loh, an piak loh, khansap 300 a sap pah. Ka innkuanpihte nangawn in hai hong sa hi. A nang bang ne ding, bang khol ding, bang ci zek ding, koi ci dan a kitawng zezen takpi ka ve ua. Ahi hang Topa adingin i haisuk lelnate maw, pawlpi ah Topa in ka hih theih ka pan theih bangbang pang ning ei ci-in ah pangin 1500 pan 750 a lang kila khia lian in ah inn kisap in an ki-in hong gen leng tun khawngah an khawng a lim mahmah ta hi in ah tua lai-a aktui kan bekbek nisima ka meh puak uh hi zen ahi ve. Zingsanga nai 8 lap ding hi mawk ahih ciang tua ma kitho. Ei le in an kihuan, buhsih kisuang, aktui kang. A tawpna tua zong i budget pen thih lua. Nisima i kan tak cianga kha khata pha bangzah hiam khat bei mawk ahih cianga thih lua ahih cianga Maggi lei. A tua sanga nainai i et le Maggi sa pek khat vala a tawm man zaw deuh Sedap te na om ahih ciang Sedap lei leuleu. Sente bangin bang ci hiam cih leh hihte na neknek uh le na sam uh pulh ding, dam nading a hoih lo hi. Lungdam taka ne. Khausuai thoh nih. I diah lian pen bel thangah taka nih vei thum vei nasep khit takte hup leng bei lian mawk ahi ve. Aktui kikhah bang kikhah cihte hi lo, a tual lian. Tua hi kei leh i sum zek ding zat ding kicing lo hi ngiat. Ahi hang tua zah a Topa ding ahih lecin a hai ngamte pen tun Topa in thupha pia lel hi. Halleluiah. Topa adinga na neihsa khong i sit kei o. Leitung ading bek hau kenla Topa adingin hau ta in. Amen. Mite in hai hai hong sak leh zong Topa adingin a hai ta lel in. Pil mahmah, a pualam ah hong kizahtak mahmah. Ahi hang pawlpi ah kiu khat khawng pan na pan thei om leh kiniamkhiat a na panna pen Topa adingin na haina khat hi. Nangawn leltak aw ei, a buai si ciah hong kicih phial leh zong Topa ading mah ci ding hi a. Halleluiah. Pawl bangin hong kizahtakna, hong kipibawlna mun bek hi loin a manpha Topa in bang dingin kei hong deih hiam ci-in a nungta a kan dingin Topa in a thumte, hih tengah a tu phingpheng Pasian tanu tapate Topa in a thakin hong lawngin thupha hong pia ta hen. Amen. D.L. Moody pen amah Calvin laitakin USA gamah tualgal a pian laitaka a khangkhia ahi ve. Tu dongah a thu kigengen lai hi. Bang kumin piang hiam cih leh 1761 a piang a, 1834 a a si ahi ve. Ahi hang tu dongah mission veina ahi zongin khamangthang thute ahi zongin a kigen nak leh ama thu gen lo a ki-um thei lo. A pil a khangto kei hiam, a neu in ah, a tangval no a kipan ahi zongin ah, a pano nasep huh in bang hi ta, khedap khui nasep khawng sem ahi ve. A lem loh takte hong laih toto in ah, Topa in lam toto in ah, tua Calvin hun sung mah, tualgal pian hun sung mah Pasian hong itna, mawh kimaisak ding itna thu hangsan taka a gen ngam masa pen amah bek hi ci zen ahi ve. Amen. Chicago ah tua hun laitakin ah Sunday school pen hong phuan ahi ve. Naupang pattah nading. Mite in maw Pasian itna tawh a kidim uh leh vei mahmah lauhuai hi. Ei bang hi leh tu laitak thum i hih hanga group khat le group khat kidodo thei ve maw. Biakinn sungah tukhawm online ah kikap hi zen ei ve. Nang tua phuaih, kei tua phuaih, i gam buaina hanga. Aina. Ahi hang D.L. Moody pen hangsan taka itna thu, mawh kimaisak ding tualgal sung mah a nak gen mahmah. Amau hun lai cowboy-te hun khawng ahih tak ciang thau khawng pen kawngah a pulit let uh hi lel ahi ve. Lauhuai mahmah. A si ziau thei. Ang Topa adingin ah min bangbang ci ta leh hai ngam ahih manin mission na tampi kisemin ama sang tampi kiphuanin. Amen. Naupang kipattahna pawlpi hi ta leh ama khua sung pana tampi hong piang ahi ve. Tampi gen ni ci leng om lai hi. Gen nawn kei ni, i hun teng pai tua ahih manin ah. Tua tak ciangin Mural i cih 1805 kum in ah a piang, a suak. 1898 in a si. Amah pen evangelist khat in ah naupang a vei mahmah khat mah hi. A nuntak sungin ah naupang amah ngiat in a kep a pattah pen 10024 hi ci. Mipite a paikhiat loh nadingin ah thu umna Khristian pilna sang sinna pen bangzah hong phuankhia hiam cih leh 117 hong phuankhia in ah, mipi a sin thei, pilna sin thei pen 120,000 in sim thei hi. Amau i tangthute a sau zaw in sim lehang gam hoih mahmah laitak, thupha a kisan mahmah laitak, a kihauh mahmah laitak cih khawng pen tawm mahmah mawk ai ve. Kigenthei haksa, naupangte a kem ding om lo, galpi sungah nu le pate si cih khawng lakah Pasian itna tawh kidim uh ahih manin Pasian a dingah nang na nuntakna zong haksa lel hi lo maw? Khat i an nek ding zong haksa mahmah kawmkal ah nang bang buai si cia kicihna ah Topa din a hai ngamte hi zen hi. Amen. Tuni dongin kigengen a vantungah thaman a sang zaw ngah lai dingin ah i om hi. Nang zong tua ahih manin Topa a dingin ah a hai ngam hong hi ta in. Halleluiah. Leitungah na mit a vak lua, leitungah na bil a pil luate hong khup inla, hong si inla, Topa a dingin khatvei na kha mitte, na kha bilte hong hong ta in. Praise the Lord. Haina lamli gen hiang. Tuate sungah i kideihsak in ah Topa a dingin a hai ding. Halleluiah. Leitung a dingin a hai dingin i kideihsak kei hi. Topa din a hai dingin kideihsak hi hang. Mi in a haite hong cih leh zong phamawh kei ci lel in. Amen. I gamah khanlawhna khawng tun cilin i nute i pate Topa min a phatphatte, suan le khak a tu a tate mah uh tu dongah Topa lapsang pente mah tung veve hi. I cih tak ciangin hong kilamsang ding na ut manin Topa din a hai kenla, Topa din hai ngam lecin tua sungah thupha om hi a ci hi hang. Amen. Kei bang ka piakkhiat takteh khaici tuhnate pawl ci ahih kei leh, aw, Topa min tawh pia nuam ka hih ciangah a dang om lo a ci ziau kai ve. Pia. Lungdam nung ko nop le ko, ko nop kei hong phamawh lo lua, tua, pia, manta, manta. Kicih ngaungau zong kul lo. Tua kei zong nang kipia le zong ci ngaungau thei lo hi ziau. Lungdam ei. A khialhna mu leng tai beh hi lai kai ve. Topa adingin tunin i neihsate, i pilnate, i khangno thahatnate hai ding hang a. Amen. Halleluiah. Haina i gen tak ciangin cilphuan khawng kaisak ding cihna hi lo a mate. Topa adingin min a hai hi. Piakhia ngam a, a nuntakna lawmlawm leitungah nuntak khang khat sunga kikhual kei ta kei, a khangno hun sungah a ut bangin gamta lol lo a, khetmi kei ta kei hong cih leh phamawh kei, phamawh kei. Topa din khetmi lel ni. Amen. Praise the Lord. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken nei ing. Ka maingal nang, ka maingal nang, ka masuan ding khusum bangmah nei keng. Leitung pilna le siamnate kicinna nei keng. Mite bangin hauna liatna hoihna ka neih loh hang, sam le muan ding ka neih loh hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, kei hong zangin tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. lungmawl penpen Topa adingin ka khangno hun kizang henla, Topa adingin ka thahatna kizang henla, Topa adingin ka neihsa, ka neih bangbang, ka thungetna, ka hun, Topa adingin ka hai ngam nuam ngiat hi. Topa adingin ka pia nuam hi. A thakin kalsuan nuam ing. Topa adingin a sun a zanin ahi zongin, Topa aw, nang adingin a ci a lunggulh a kiam nuam na muh leh a mai-ah paikhia un. Topa mai-ah kilak ding hi hang. Halleluiah. Na zia le tong bangin hong za, leitung ading hainate panin kei ka khangno hun Topa adingin ka hai nuam a, Topa adingin Paul bangin mite mai-ah mihai ka hi phial zongin, Pa aw, nangma deihna bang hi ta hen. Ka nuntakna nang adingin kizang ta hen. Ei, sum le pai thalawh lo hi hang. Ka sum ka pai ka thalawhna, ka sum ka bawlna pia Topa aw, nang adingin hai nuam ing. Khensatna na neih leh a mai-ah pai in hong ki-ap in. Topa, ka hunte nang tawh hai khawm nuam ing. Ka hunte nang tawh zang khawm nuam ing. Ka hunte, ka hunte, ka hunte nangmah tawh zang khawm nuam ing. Ka mangthang ciangin thungetna in ka hun ka bei nuam hi. Mite in hai hong sa phial mah leh nang adingin hai nuam ing na ci leh hong pai in. Hong paikhia un, ki-ap lai un Topa mai-ah. Halleluiah. Hauhna minthang nate sangin manpha zawsa ing. Lam lai hiam? Kei hong paikhia nuam ing. Kalthak suan nuam ing. Topa mai ka hih bang ki-ap nuam ing. Lam lai hiam ute naute? Tunin na ki-apna pen kilamdang ngiat ding hi. Kha Siangtho in hong lawng ding hi. Kha Siangtho in hong luah ding hi. Lam lai leng pai lai un. Topa mai-ah na zuatna hi. Kha beng sam lai ning, lam lai leng pai un. Hong ki-ap khia un. Kha mangthangte adingin biakinn beek ah ka tunpih ding hi. Kha mangthangte adingin ka neihsa zang nuam ing. Kha mangthangte adingin ka hun zang nuam ing. Ka aw zang nuam ing. Ka thahatna zang nuam ing. Hong paikhia lai un. Na om uh leh ki-ap un. Topa mai-ah ki-ap. Kha Siangtho kei hong zang in. Taitampi hong paipih in. Halleluiah. Tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Lungmawl penpen naupang khat lel. Lungmawl penpen naupang khat lel. Topa kei nong teel se. Hauhna minthanna. Praise the Lord. Manpha zawsa ing. Ze-etna pa ka pu Topa kei hong kem in. Ka muk kem in, ka kam hong kepsak in, ka khut ka khe hong kepsak in ci-in. Kei ut teng sem loin, nang ut teng a sem dingin Topa, hih khut le khe bante thupha pia in ci-in. A thakin Topa mai na khut na khe, na muk na kam mahmah zong ap in. Topa nang ngai hi, vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, taitampi hong paipih in. Na kipulak in Topa mai-ah, nang mahmah kipulak in Topa mai-ah. Topa, hih ka nuntakna ka uatsa. Oh, tuni in mite in hai hong sa ta phial mah leh, nang adingin nangma min tawh nangma hangin a hai ka tan leh zong a tang hi. Nang adingin ka nuntakna hong kipia in, ka hih bang hong zang in Topa ci-in ki-ap in, ki-ap in, ki-ap in. Nang mahmah Topa tungah ki-ap a, Topa tawh na kizopna thupi hi. A nung a mai-ah om ta leh nong paikhiat ngam kei leh zong, nangma pan ki-ap in. Na neihsate Topa khut sungah ap in. Na hunte Topa khut sungah ap in. Topa, Topa, Topa pen itna le hehpihna tawh kidim hi. Na hihna bang hong sang hi. A hat lote hong hatsak ding hi. A thanemte hong hatsak ding hi. A zawngkhalte thahatna hong guan ding hi. I Topa in hong guan ding hi. Hong zawhpih ding hi sanggam. Oh, nangmah bang ki-ap aw, nangmah bang ki-ap aw, thakin. Topa mai-ah, Topa mai-ah na kipulak aw. Topa minthanna hi ta hen. Mite in Jesu itna muhna hi ta hen. Mite in Jesu itna hoihna teci a panna suak hen. Oh, pa, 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 Jesu, pa, pa, pa. An lungsim lungtang nangmah in na simmawh kei hi. I nuntakna khangno nuntakna teng na min adingin kizang hen la. Aw Topa, hih thei bangbang uh Topa, na min adingin na gam adingin a kizangte suaksak in. Mite in hai a sak leh zong nang adingin a pilte suak hen la. Nang adingin a nuntakna thahatna tawh a piate na man suaksak ta in. Oh, Jesu min tawh pia un. Jesu min tawh thu ngetsak un. Jesu min tawh thu ngetsak un. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Topa, nuntakna, husanna, hu a om lai, a ciat lai nuntakna khempeuh na min adingin kizang semsem hen. Na sathau nuntakna a zasak in ngah ta hen. Jesu min tawh thu kong ngetsak, Jesu min tawh thupha ka pia hi Topa. Halleluiah, halleluiah. A kitamzan lungtang lungsim a simmawh lo Topa aw. Oh, a dangtak leitang tungah na kha a sung Topa aw. Tuni-in Topa, i nuntakna in ah Topa Pasian, na min na gam adingin a thakin kizang ta hen. Mite phattuamna, mite na hoihna a muhna, na itna a muhna, oh, shara pa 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 teci a panna uh suaksak ta in. Halleluiah, halleluiah. Jesu min tawh thu ngetsak ung. Jesu min tawh thu ngetsak ung. Jesu min tawh kong ap uh hi. Oh, Topa Pasian, na min adingin thum lote in ah Topa, Jesu nangmah muh nading innkuan Jesu min tawh ngap ung. Na khut sungah ngap ung Topa. Oh, khomun pun nga le ngasa tawnin, oh, pungsakin khangsakin, mipi 5000 adingin a kham val uh Topa a pia, a duhzah uh a kisapzah val uh nangawn a kicingsak Topa aw, hih nuntakna hong kilui, tu-in na tungah hong ki-ap nuntaknate nangman pungsakin khangsakin. Oh, shara pa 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 pa. Lawhcinna le gualzawhna in Topa na hi. Oh, vangliatna hong pia in. Oh, nong ompihna tecite kimusak in, kilangsak in. Halleluiah. Oh, shara ma ma ma. Lungmuanna le khamuanna ken nei in. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ngai hen. Vangliatna hong pia inla kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei in. I vekpi in i ziat i vei-ate len in ah thu ngetsakin thupha pia ding hi hang. Topa, a Khristian nuntakna a thupna sungah khuavak a tan ding, ci bangin al semsem ding Topa Pasian, nangmah in hih tengah ka khutletnu, ka khutletpa, ka lawm pen, ka tutpihnu, ka dinpih pen nangmah in thupha hong piaksak in. A innkuan adingin thupha suaksak in. A khuatui adingin thupha suaksak in. Thum lote le thumsate ading ahi zongin Topa, nangmah in thupha suaksak in ci-in thu na kingetsak un. Thu na kingetsak un. Thupha kipaih un. Jesu min tawh thupha kipia un. Khat le khat thupha kipia un. Hun nunung sungah ute naute, Topa adingin a val om lo hiam? Topa adingin i vekpi in kizang thei kim hiam? Topa adingin mi val om lo hi. A mun a kibang lo bek hi. Topa adingin mi kim in man nei hi. Topa adingin mi kim in thupi hi. Topa adingin a neu a lian om kei sanggam aw. Thupha pia in, thu ngetsak in. Na tate a mahmah ding ahi zongin, na u na nau, na nu na pa ding mahmah ahi zongin, na zi na pasal thu ngetsak in, na u na nau thu ngetsak in. Hey, halleluiah, halleluiah. Oh, shara pa pa pa. Oh, shara ta ta, Topa, kei mahmah. Topa Pasian, ka pawlpi bup un, ka hihna bang un ah Topa hong kilui ung e. Ka kamte uh nangmah nong itna gen nading, ka mukte uh Topa nangmah itna gen nading, ka leite uh nangmah itna, nangmah nong lungkhiat lungdamna thute gen nading, nangmah hoihna gen nading. Halleluiah. Ka nuntak ka gamtatnate uh ah Topa khuavak bangin, khuavak a tan zo nuntak gamtatnate uh hisak aw. Oh, shara mara mara pa pa pa. A innkuan a dingin Topa nangmah in, aw, zangin a zi a ta dingin khuavak a tanpa hi ngiat ta hen. A u a naute a dingin khuavak a tan ci bangin a al unau sanggam hi ta hen la. Aw Topa, a nu a pa dingin khuavak a tan Topa ci bangin a al tapa hisak in Topa. A innkuan sungah nangmah in a Topa thupha pia in. Aw Topa, kha thu sung mahmah a thakin thupha ngah ta uh hen. Jesu min tawh Topa Pasian thu hong ngetsak in. Midangte a dingin, a lawm a gualte, a kikhopihte a dingin, mite nuntak dandan a nungtate hi loin, nang a dingin hai a kici leh khen mi lo a kici lo, khen mi lo hi lel hen la, nang a dingin a hai, nang a dingin a nuntakna ahi bang, a kipian na deih bangin a nuntakna a zang hong hisak ngiat ta in. Oh, shara pa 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 si di di di. Oh, rama. Oh, shara pa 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 pa. Tunin Topa, kote khat le khat thu kingetsak in kong ki-apna uh in, nang a dingin ka hihna bangbang uh hong ki-ap in kong kalsuanna uh ahih manin, Kha Siangtho in thahatna hong guan inla, nawkzawhna tha hong pia ta in. Amen. Mimal khat kim Topa ka nuntakna uh a kithanemsakte, aw Topa Pasian, bangmah ahi zo lote cin kingaihsun loin, nangma itna le nangma hehpihna in a kicing thupha hong pia khin zo in, a kicingin hong sepsak khin zo in, a vanglian le a thahat mahmah ahihnate phawkin, kote in ah Topa ka mailam ding uh lau loin, nangma upna lametna muanna tawh nungta in, a nawk zo, a gual zote hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, haina veve te ah leitung a dingin a haite hi loin, nangma a dingin a haite, a hai ngamte hong hisak ngiat ta in. Topa, ka innkuan sung uah khuavak tan zo in, ci bangin ka al zawh nading un ah Topa, tunin ka zak uh thute ka kam bekte un ah amen le ka bil bek un a ngaite hi loin, ka nuntakna mahmah in ah zui in, nangma deihna bangin a khangcing a siangtho Topa Pasian a nungta zo dingin Kha Siangtho huhna hong kisam ka hih manun, Jesu min tawh khat le khat thupha pian thu kong kingetsak uh hi. Topa, nuam ung, biakpiaknate a pat pan a laizang a tawp dong nuamtakin ah nong zawhpih hi. Kote laizangah na a sem hong makaih hong ompih Kha Siangtho in pahtawina le minthanna khempeuh tang tawntung ta in. Jesu aw, minphatna khempeuh nang kong pia uh hi. Ukzawhna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Phatna le ukzawhna vangliatna khempeuh nangmah in tang tawntung ta in. Nang ahi Topa, halleluiah, sharama kishi. Lungdam ung ei Topa Pasian, biakpiaknate a pat pan a laizang a tawp dong nawngkaina buaina om loin, nuamtakin biakpiakna hong luisak in, hong suaktasak in, hong lungdamsak Topa, na tungah ka lung uh a dam hi. Topa Pasian, inn lam ah zuan in ah ciahnate ah, lamkal ah mawtawte zatna khe tawh painate ah, guta buluhte accident theih lauhuainate tawh hong kipelhsak inla, innte cidam ludam in tungin, aw Topa Pasian, nitak tak ciangin ah zong, aw nangma ompihna ngahsa in ah biakinn lam a zuan kim thei dingin, a neu pen pan a lian pen nong hong kemin thupha hong pia ta in. Nong zawhpih hunte tuah lungdamna ko in, ka Gumpa Jesu Khrih min suan ka lungsim, ka pumpi, ka nuntakna uh a thakin ki-apin thu kong ngen khawm uh, nungta khawm hi ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ung ei.